Kan van in hmuh. Thlah cang thlah. Thlah cang. Aw ka cel lo e ka nu Chinram aw Ni luan kum zeizat hen chantu rep ngei loin hrum le ai in na um. Na chungchuak fadawt vialte hi kan sui kan za ve cang e aw ka nu aw na mitthli kan in hnawh cang lai. Aw ka cel lo e ka nu Chinram aw run in hlam ngam loin chiar ar bangin kan vai a fak a fak ko mu siang run leng le val ṭha hna cu siang hnuai put in tu le hmang tang a aram hran in vai hna maw ka cel lo le Na hrinmi fa lakah a min chong CNA CDF PDF CNDF tiin thinlung khat le lungrual thi ṭi le nun ṭi ding in kan ra cang. Ram chung le ram leng in kanmah le pahrang cio chuah in kan ṭangṭi cang lai. Lungrualnak theipar cu ral teinak a si. Aw ka cel lo e, ka nu Chinram aw. Na bihzun fadawt hna lu zeizat dah liam cang a fak a fak ko mu. Sakhnem kan run in le chum tuah kan zuatmi saṭil vialte zong nih an tuar mu. Mangbawi sia pen ram si hrat cu. Na hrinmi fa lakah min chong CNA le CDF, PDF, CNDF tiin thinlung khat le lungrual thih ṭi le nun ṭi ding in kan ra cang. Ram chung le ram leng in kanmah le pahrang cio chuah in kan ṭangṭi cang lai. Lungrualnak theipar cu ral teinak a si. Aw ka cel lo e, ka nu Chinram aw. Ui tha le ar tha bang lungdi riam in thattu pennak tang ah um hi. Egypt sal tang khi maw kan huat ramdang van hai na sham maw ka nu aw luatnak khua a dei dengmang cang. Na hrinmi fa lakah a min chong CNA le CDF, PDF, CNDF tiin. hrang cio chuah in kan ṭangṭi cang lai. Lungrualnak theipar cu ral teinak a si. Ram ca nunnak le thi sen a petu tila leidai tang lawng si lo rammi hna thinlung chung ah roling in phung nan si nan tuanbia hmun zung zalai Chin ram a hmun chung upatnak sang bik cu kan in pek ti hna. Upatnak sang bik cu kan in pek ti hna. Upatnak sang bik cu kan in pek ti hna. Tuzaan zong Pathian nih caan ṭha caan sunglawi a kan pek i kan nunnak a kan zuah i hika Vaurawng team hna le Delhi lei ah a ummi Vaurawng team hna, Vaurawng medical team hna hmunkhat te ah hika hmunhma ṭhutnak caan kan hun nei ṭhan. A hmasa bik ah Pathian a min ka thangṭhat. A rak kan zohtu mipi vialte nan cungah kan i lawm. Tulio tlang kan aumi Farsen Bo operation caah tiin tlang kan au i hika Hakha CDF kan ralkap hna le leiin sporting team leiin hika Pu Bawi Lian hika rak kan telpi khawh i tutan tlang kan aumi operation hi kan miphun caah a biapi taktakmi operation a si kha voi tampi kan chim cang mi a si caah ho paoh nih nan rak theih i minung tampi zong nih nan kut nan rak samh sihmanhsehlaw voi dang bantukin tutan ah hin kan kut samhmi hi hmual a cak lo i tampi kan herh rih. Atu operation hi a ngan tukmi operation a si caah nihin ni tiang kan ral dohnak ah zinghmuh operation le atu Farsan Bo operation hi a lianngan bikmi kan ral dohnak a si. Hi hmunhma teinak kan hmuh lo ahcun sungh zatlaknak tampi a lamkip in kan miphun nih kan ton dingmi kha a fiang caah tutan Farsen Bo operation ah hin kan ralkap hna nih teinak an hmuh hrimhrim a hau. Cu teinak an hmuh khawh nakhnga ding caah an hnulei in a herhmi thil bawmchantu dingah kanmah mipi kha kan dir a hau i a herhmi paoh cawk khawh nakhnga ding caah le kan i zalh khawh nakhnga ding caah le ei le din ṭha te kan i pek khawh nakhnga ding caah hnulei in ramleng ah a ummi hna nih kan kut kan samh i hechet tiah chaw le vai in kan dirkamh hna kha ramleng ah a ummi mipi nih kan rian lianngan bikmi a si. Cucaah cun tuzan zang ah a rak kan zohtu mipi tampi hna kut a samh rih lomi nih Farsen Bo operation caah kut nan rak samhnak lai zaangfah ka van in nawl hmasa hna. Vaurawng phei zaangfah tein share nan kan tuahpiak. Cun arfibor zong nan kan pek. Tuzan zongah kan in hauh tawnmi hna bantukin vaurawng phei share tuah ding le arfibor pek ding kha a thar in thawng kan van in thanh ṭhan hna. Ram chungah raldohnak caah nunnak a liammi hna kan pasalṭha kan nusalṭha hna nihin ni tiang kan miphun nih kan philh hna lo. Tuzan zongah a thar in kan hngalh ṭhan hna. Thihlohnak raldohnak ruangah kan ton cuahmah, hliam kan tuar cuahmah, cun inn le lo a kaang cuahmah i ei awk din awk harsa in mi cheukhat tampi ram chungah an um. Inn le lo an nei ti lo, dornak um ti lo, ruahsur lakah himnak a nei lomi hna tampi an um. Cu lakah thong a tla i hliam a tuar i sizung ah a um i thonginn chung a ummi hna kan miphun hna tampi an um. Cu vialte a chanhchuahtu le a bawmchantu dingah nang le kei nihin ni ah nunnak kan nei i damnak kan nei rian a ṭuan khomi kan si caah nihin ni ah biatak tein bawmhchanh a herhmi hna bawmh khawhnak hnga ding caah kan kut samhnak caah kan kut tawi hrimhrim hlah seh ti kha ka van nolh ṭhan hmasa duhmi a si. Mipi nan dihlak upatnak kan in pek hna. Hmunkhat te ah lungrual tein Vaurawng team le mipi cheukhat hna nih rian kan ṭuannak thawngin kan miphun dothlennak caah hma tampi a sawn. Ṭhawnnak tampi kan hmu i a bik in tuzaan ah a rak ṭhumi hna kan hawi le kan u le rianṭuan ṭikhat hna kan sayate hna hi a bik in Delhi ah a ummi ral ruangah hliam a tuarmi hna ah zohkhenhtu medical committee team an si. A bik in tuzaan ah an sining kan theih dingmi hi update tete tampi kan thei lai. A herhmi mipi nih theih a herhmi tete zong tampi kan thei lai i a dongh tiang in mipi nih bia nan rak ngaih ding ah kan in sawm ṭhan hna. Asiahcun tuzaan kan khuallian hna donnak ca le mipi hna lunglawm tein kan in don hna ti langhternak ca Vaurawng nih kan tuah tawnmi donnak hla kan hon sa lai i Siamah Meli Sui ka van sawm hmasa lai. Umawi kai lawm, a hmasa bik ah tuzing tucaan zongah Vaurawng tlang au kho ṭhan dingin caan sunglawi kan petu kan Pathian min sunglawi chin seh ti ka van chim ta ka duh. Mipi a kan zohtu siseh ka zong Vaurawng kan khua lian nan cungah kan i lawm. Rak sam cio dingin Vaurawng nih kan in sawm ṭhan hna. Kan zulhmi lam timi hla si lai. Minmei bang an ṭial lai, partu bang chikkhat te an uai dingmi. Hi leicung kan nunnak hi ni bangin hei liam sehlaw, khuazei lam kan pan lai, zumtu unau kan i fiang cang maw? Hi lei ah caan sau kan leng ti lai lo. Aw kei cu van Jerusalem lei panin kal ka duh. Cuca hi lei ah Tlaihchanmi ka ngei lo. Nitin Bawipa ṭhatnak kong chim le amah rian ṭuan lawng hi. Hi lei ah kei ka nunchan cu a si. Hi lei kan nunnak hi maw hawi dawt bochan awk an tlak hrim lo. Mirum milian ngan le mifim thiam sang si ko hmanh si. Nikhat khat ahcun kan nunnak hi par bangin an uai lai. Khuazei lam dah kan pan lai maw hawi dawt? Aw kei cu van Jerusalem lei panin kal ka duh. Cuca hi lei ah tlaihchanmi ka ngei lo. Nitin Bawipa ṭhatnak kong chim le amah rian ṭuan lawng hi. Hi lei ah kei ka nunchan cu a si. Aw kei cu van Jerusalem lei panin kal ka duh. Cuca hi lei. lunglawmhnak tampi ka ngei. Ah, zing dang nak zong na thiam khun rua ka ti. Na vai ah ka van i lunghmuih tuk Melissa kan i lawm tuk. A rak kan zohtu mipi vialte tuzaan i a rak ṭhumi hna hi pumpak pakhat tein nan theihmi hna zong an um lai nan theih lomi zong an um kho. Tuzaan a rak ṭhumi hi kanmah Laimi dirhmun Chinmi dirhmun in cun mi hme tuai pakhat hmanh an um lo. Nutling taktak, patling taktak lawng te an si. Miphun le ram caah siseh anmah le sining tawk cio in fimthiamnak, cawnnak a nei i miphun le ram caah mipi caah rian biatak te i a ṭuanmi lawngte an si. Tuzaan bantuk caan sunglawi hmuh hi a har ngaingai. Tu bantukin minung mi tling khitkhet te i kan van hmuh khawhmi hna hi rak zohtu le a ngaitu mipi tampi hlawknak kan nei. Hika hin Dr. Cung Pi cu aho paoh nih kan van theih cangmi dirhmun a si. Anih hi zing thawh mino caan zing thawh har tuk nain a herh poah ahcun vau ah zing ah he zing te hin a tho i a rak ṭhu ve tawn i kan miphun nih kan i bochan taktak mi tulio kan dothlennak he pehtlai in kan mipi si hna seh ral ruang hliam tuarmi si hna seh kan midam lo vialte zohkhenhnak ah amah hi tulio ah a kan hruaitu bik dirhmun a si i Pathian nih damnak a pek kan i lawm taktak tuzaan ah rak kan telpi khawh i mipi nih a hmurka tampi nan van ngeih lai. Cun tuzaan a rak ṭhumi Delhi lei a rak ṭhumi hna hi hika hin Reverend Dr. Hram Bik Lian ka van sawm hmasa ta lai i zeicah tiah cun tuzaan a rak ṭhumi hna hi pumpak in rian tlai a biapimi rian ṭuanmi lawngte an si caah theihternak kha amah nih a van tuah lai i hika ah ahoho dah tuzaan a rak ṭhumi an si ti kha mipi nih fiang deuh le tlamtling deuh nan theih khawh nakhnga ding caah khan Reverend Dr. Hram Bik Lian tu ka van sawm lai i amah nih theihternak hoi hlan ah van kan tuahpiak ta seh law nangmah caan ka van pek Dr. Hram Bik Lian. Se umoi ka lawm tuk ka lawm tuk hringhran. Cun tuzaan ah Vaurawng Buantual tlang aunak ah a chungin Zoom chungin a rak i telmi rianṭuan hawidawt rianṭuan ṭi hawidawt nan dihlak Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna i nan cungah kan i lawm tuk. A rethei cemmi nan si i upatnak sang cem zong kan in pek hna timi kha hmaisa vun chim ka duh i cun tuzaan na online a rak kan zohtu miphun hawi kakip hmunkip ramkip i ummi nan dihlak Jesuh Khrih min in kan in don hna i miphun ca i tei nan maknak mah le ti khawh ti khawhnak lam cio in lamkip in dothlennak i kan i telnak nan i telnak vialte hi teinak kan hmuh ni ahcun kan caah pongpar ṭhirual lawng te an si te lai. I nan ba ko lai sihmanhsehlaw kan kap tha dawh hrimhrim rih hna hlah usih. Teinak kan hmuh hlan tiang kan kap tha dawh hrimhrim rih hna hlah usih. Kan tha chia hrimhrim rih hlah seh. Ṭang chin rih ko hna usih. Ti te kha hmaisa ah lawmhnak bia chim pah in vun chim ka duh i tuzaan hi kan i Delhi lei lei Vaurawng medical team Delhi kha first quarter 2023 report tuah pah mipi sin i a tlangpi in activity le cawlcanghnak tete a si kho tawk report tuah pah le cun tulio i Vaurawng nih a kalpi cuahmah mi Farsen Bo operation dirkamhnak thazaang peknak i aunak ah kan hun i tel khawh ve caah hin kan i lawm tuk i vun kan tawlreltu caan vun kan petu US lei Vaurawng kan pale hna cung zongah kan i lawm tuk ti kha lawmhnak bia ka vun chim. I atu zan i a rak ṭhumi nih hin ka vun thawk lai. Tuzan i a vun online khomi, a vun to khomi chungah hin kan vun tling ngai. Kan i Delhi lei team hi minung paruk kan si. I kei hi chairman dirhmun in atu lio ka um lio si i ka min ah tu i umoi vun chim cang bantukin Hram Bik Lian ka si. Cun kan secretary kha aa cin timi te khi zaangfah tin kut te kha vun kan zelo piak la. Oh, hi anih hi kan secretary secretary kan tuan piak mi si. Anih hi atu Delhi a ummi Kawlram lei a rak rami vialte i ṭhithruainak hi CRC kan ti i Macuka CRC tang ah cun nu vialte hruaitu si. A fawinak in cun Kawlram ah Kawlram lei in a rak rami refugee nu vialte hruaitu leader a si. A manh lo ngaingai i cu lak te ah ka hin Vaurawng medical team ah secretary a kan tuan piak caah hin cungah kan lawm ngaingai. Cun kan ngunkeng kha kan treasurer kha zaangfah tein anih hi Pu Van Cung Nung a si i i kan vun theih khawhnak kha ding caah cun hriphi i sihni ṭhio cin rak ti tawnmi sihni ṭhio cin i a fapa si. I anih hi Delhi ah atu CRC i president a kan tlaih piaktu a si i cun hika i a rak rami kanmah Hakha Thlantlang vialte Matu lei tiang in khin ngakchia cacawnnak tang khi tang cheu in tang hra tiang chia in tuahmi um i cucu Agape Mission School timi mah kha zong ahcun chairman a si. I aa manh lo ngaingai mi sinah tiin atu ah hin Vaurawng Medical Team ah ngunkeng rian a har cemmi rian a kan tlaih piak i cungah hin kan i lawm ngaingai. I cun hika ah hin Salai Cung Dawt Salai Cung Dawt hi cu kan theih dih i ka hin anih CHRO ah Delhi lei i tawlreltu ṭuanvo ngeitu a si. Delhi i CHRO zung vialte a zeizong te tawlreltu a si. I anih hi miphun caah saupi rian ṭuan cangmi si i kan theih deuh dih ko lai tiah ka ruah i aa man lo taktak ve. Asinain miphun dirkamhnak si keimah pakhat te ka um ve thawng zong in hin midang zong nih thazaang nan ngah kho. Ruahnak pelpawi te kan cheuh khawhmi hna zong hi nan caah ṭhahnem a kan ti i member dirhmun in a kan telpi ve. Kanmah nih cun rian ngan pipi ka khin kan duh nain amah ca nih pek lo ruangah member dirhmun in a kan telpi a si ko chungin idea advice a kan pe pengtu a kan dirkamh pengtu si. Cun ka hin Pu Zoram William Zoram timi kha zaangfah tein kut kan thliar piak la. Si anih hi atu ah nai deuh tiah khan vun kan cuai tu hi Vaurawng meeting ah a voi khatnak a vun i tel si ve rua dah khati amah zong vun vun introduce pah nak a vun i rem ngai. Anih hi Delhi ah khi mizaw zulh hei ti bantuk khi bantuk social lei mi bawmhchanh lei ah hin kan bochan ngai ngai mi aa pe kho ngai ngai mi si i khi mi harsa mizaw ti bantuk an um ahcun zan khuadei zong sizung ah caan a hmang ko ti bantuk i ai pe ngai ngai mi si i amah hrimhrim nih kanmah Delhi Vaurawng medical team vun kan cuai khawh mi hi kan i lawm ngai ngai i a herhnak poah ah kha an ingta hna a rawh an innka hna a rawh zongah kha uzo va tli zaangfah tein kan ti an case hna a dih zongah khan kha uzo ka re hna kan ti i amah hi kan kut kan ke tak a zeizong te siam tete pawl a kan tawlrel piaktu pakhat a si ve i a cungah kan i lawm hringhran. Cun tuzan i a rak to kho lomi ah hin kanmah kan full time staff Eli Eli a um i Eli hi cu a luan ciami caan zong ah khan a rak to bal. A mui zong nan hmuh nan hngalh lai dah tin ka ruah i anih hi full time staff kan neihmi pakhat te si i caantling bak in rian a ṭuanmi si i kan cawlcanghnak le kan activity pawl zei pawl dah khi an tuah kan tuah timi tete tu kha cu secretary report activity report ah khan a vun lang te lai i tlamtling deuh in kan secretary nih vun chim te lai i i mah Eli zong hi a biapi taktak i sizung kalpi le ti pawl vialte i a chungin tawlreltu deuh cem a zuldawitu deuh cem kha si i nifa te hi manh caan nei bal lo khati in khan miphun caah ngakchia te sinain full time bak in rian a kan ṭuan piaktu si tuzan hi kan sinah hin a vun to kho lo khati khan Delhi lei team in hin minung paruk kan si i i tuzan ah hin minung panga kan vun to kho i Delhi lei team hi thong hnih le kum 23 January ni 20 in khan dirhmi a si i mah hlan paohpaoh kha cu a luan ciami kum khat chung mah hlan kum khat chung kha kan theih bantukin Delhi lei i Mizaw pawl kha vaurawng zohkhenhnak tang i ummi Mizaw pawl kha Dr. Pari te innchung khawkhar nih ṭuanvo an rak lak hna i tikhan rethei ngai in an rak buaipi hna. Sihmanhsehlaw a caan kha a hung sau, kan dothlennak zong zeitik tiang kal lai kha i theih lo tikah innchung khawkhar pakhat caah hiti kalpi peng hi thil awl si lo, thil si kho zong si lo, zeikhom si zongah committee te dirh ko sih tiah US lei kan pale nih Delhi lei upa meeting an hun kan tuahpi i kha lio ah khan a si khawh chungin committee ṭhacem in kan ser lai kan ti i committee member minung pakua kan phuah i khakhan hika i Laimi pastor vialte cun zatlang lei phu ah ṭuanvo ngeitu leader upatmi ṭihzahmi vialte khan rak dirh kha si. I sihmanhsehlaw tu thla thum hrawng kan hun kal ah hin a phunphun ruangah remrel lo, i manh lo, caan pek khawh lo ruang te bantuk ah an kan dinh tak lamang i kan zuh tak lamang i tui ka hun chim i minung paruk kha a hung tangmi kan si. I kannih hi kan tuah khawhmi a um lo. Mipi nih dothlennak ca i nan pek ciami phaisa nan thawh ciami chungin hika lei ah Aizawl i thlop awk a ṭha lomi mizaw ceizual deuh kutke bul ti bantuk cun a thluak chung a lu chungah kuan a lutmi tangmi Mizoram lei ah operation tuah khawh ti lomi ti bantuk hika hin Dr. Cungpi te nih Aizawl lei i tlangtlak khawh deuh lo i ka i refer an rak tuahmi an rak kuatmi te rak zohkhenhnak kha si i hika lei an rak kuatmi pawl hi cu serious mi ka ti lai maw siloah phaisa tampi dih i zohkhenh haumi pawl kha pawl te te rak zohkhenhtu kha kan si. Mipi nih nan thawhmi phaisa kha tuzan ah kan treasurer zong nih khan a si khi mipi sin i report awk tha vial caan sau tuk a rauh halonak tlangpi a fiannak tiang kha report cu a hun langhter te lai i cazin detail zong kha anmah vaurawng lei sinah kua ti a si lai i i ka ti khan mipi nan pekmi phaisa kha a si khawh chungin fangkhat hmanh tlau lo te i mizaw hna caah nan kuat hnawhchanmi nan pek hnawhchanmi mizaw hna i zohkhenhnak ca i a kal dih khawh nakhnga a tawlreltu te lawng khi kan si. Kha te kha kan nih i kan rak ti khawhmi si i i hika lei ah mizaw zeimawzat kan vun zohkhenh hna kan vun tawlrel hna tikah hin mizaw pakhat zohkhenhnak ah zeitluk phaisa tam dah a dih timi hi kan mit bak in kan hmuh kan kut in kan tongh tikah mipi thazaang der awk kan ṭha hrimhrim rih lo i a kut a ngei bak lomi nih kut an ngeih khawh nakhnga ke ngei ke ngei bak ti lomi nih ke an ngeih khawh ṭhan nakhnga kan suingun kan chawva te 40 50 cio te kan thawhmi hna hi man a ngei tuk hringhran khi a ṭhawng tuk hringhran i kanmah cio te i kan thawh ahcun 40 50 cu zei zei rian ṭuan kho lo ti a si men lai nain kan dihlak kan vun i thawh i kan vun fun tikah hin mi tampi ke ngei ti lomi nih ke an ngeihnak cang i khakha zeizat dah kan zohkhenh cang hna i zeizat dah kut ke kan bunh piak cang hna timi vialte zong kha kan secretary report ah khan a vun lang te lai i i khuaruahhar khi si amak tuk hi hi nu hmailei zong ah hin a si kho ahcun kan dothlennak zei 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 can tiang a kal rih lai i thei lo i hika lei i kutke tuh sertu te bantuk hna hi khan tha tein a chung in tu hi bia zong cu kan ruah thluahmah na tiin final ngaingai cu kan tuahmi um rih lo i US lei siseh cun ka lei committee kan dihlak te biachahnak in hin final zong hi kan tuah te lai i rian tampi rian nganpi a hmunmi rian tam chinchin tuan khawh na zuam lai. Cuka ahcun atu i kanmah CNF lei in maw asiloah i Aizawl lei i si lei a kan ṭuanpiaktu Dr. Cungpi te lei phu in maw nurse lei thiamnak tlawmpal tete a neimi pawl kha hika ah hin kutke tuh tuah ning ser ning cang te hna pawl cun a rawh tikah remh ning cang te hna pawl zong kha ṭha tein training zong nan duh ahcun kan in pek hna lai ti tiang kha an ti i tlangpi in khan cun biaceihnak te hna zong kha kan nei. Kha pawl te hna zong kha anmah nih khan training kha kan pek piak hna sehlaw kan miphun chung in hin cun i a bunhnak le a tuahnak thilri pawl tiang zong kha nan herh ahcun kan in pek te hna lai ti tiang zong khan an ti i kha kha long term caah hmailei ahcun kha pawl vialte zong kha puitling tak in tuah i hika zong rak rat hau ti lo in ti camp hrawnghrang asiloah Mizoram hrawnghrang ramri deuh hrawnghrang zong ah hin kutke tuh tuah khawhnak hmunhma cun kutke tuh tuahpiakmi hna ca i ei khi an thilri a rawkmi pawl tete hika rat hau lo remhnak hmunhma hei ti bantuk tiang zong in khin kan neih khawh caan khi um te la i vision nganpi in miphun caah ngei ko hna usih law cu vialte kan tuah khawhnak hnga ding caah cun mipi phaisa thawh lengmang kha a herh ko rih. kan thazaang dor hrimhrim hlah seh a ṭha bik in karhlan khawh kan i zuam hna lai. Bawipa nih teinak a kan pek te tik ni ahcun hi kan harnak cio vialte hi kan pongpar ṭhirual an si dih te lai. Kai manh lo i ka nei lo ka ti kho lo ti caan a si lo tu lio hi cu kan ti khawh tawk cio i tel caan a si. Kan nih Delhi lei ṭiu le bang hi cu Delhi ah ai manh lo cem a buai cem hi kan si. Kanmah kan si ding in cun caan kan pe kho lo ti ding bak hi kan si dih. Caan hi kan nei bak lo nain kan neih lo mi chungin khan kai manh lo ti caan si lo. Khi i nek caan si, teimak caan si timi lungput he kannih zong hi a dir pengmi kan si ve. Miphun hawi hna kuttlaih in ṭuan ṭi ko hna usih. Teinak Bawipa nih a kan pek hrimhrim lai timi te kha biahmaisa ah sau nawn in hun langhter ka duhmi si ka lawm tuk. Kan i lawm tuk Reverend Dr. Hram Bik Lian. Tuzan ah update kan van theih khawh rih lomi hmailei ah i ruahchannak ding tiang in update na van kan pek khawh i kan i lawm taktak. A rak kan ngaitu mipi vialte tuzan ah Reverend Dr. Hram Bik Lian nih a van chimmi kha tampi nan rak theih cang i ani hnu ah herhmi tete kan hun pehzulh ṭhan lai. Atu cu Dr. Cungpi ka van sawm ta lai i tuzan ah rak kan zohtu mipi hna sinah zeitluk in dah Farsen Bo operation a biapi ti hi ca mipi nih kutsap a herhnak kong he pehtlai in amah ka van sawm lai i cun amah leikap zong nih a herhmi kha mipi sinah tu lio ah chim a herhmi te zong kha van chim chih lai i atu cu Dr. Cungpi ka van sawm hmasa cang lai ka van sawm ta rih lai Dr. Cungpi nangmah caan siseh law. Pu Mawi, na ka sawm i ka lawm. Cun Vaurawng zong ṭhutnak caan ṭha na kan pek caah ti mipi hnga ton biaruahnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm timi ti kha vun chim chap ka duh. Atu lio kan boruak cun atu lio raldoh caan a sau tikah khin hmaikal mi pawl hi zeitluk hin dah an lungre theih le an thabat lai timi hi zei ka ti lai khi i ruah chih ngam khi si lo. A ruang cu background in a ṭuanmi a hnulei in behind the scenes a ṭuanmi unau pawl hmanh khi kan thaba i zei ka ti lai kan ai puang i kan ti dih hnek hna caan tampi khi a um pah cang atu bantuk in thla dengmang raldohnak pawl a van sau te khin ti. Cun a hlei in kei hi cu dangka dang ka theih deuh lo caah hin silei i ṭuanmi ka nau le te kan hawi ka rian ṭuanṭi hawi te hei na hei cu a cheu caan cun zei ka ti lai i phuah awk ṭha te le phuah bak kan duh te an ka ti an ka ti caan hi a um asinain ram le miphun caah zei hi dah kan ti khawh lai zei hi dah kan ṭuan khawh lai timi ruahnak le thazaang peknak tein hin rian a ṭuan cuahmah mi hi an ground level ah tampi hi an um timi hi ka hin vun chim ka duh. Naitan kan ralkap te pawl an vun thih pah cun tam deuh hin an i khawn deuh ti si hin cun zei ka ti lai Victoria sizung lei kan sizung kan siamah te kan sibawi te hi cu zan an var lo zan zan an var caan hi a tampi cun Atu nikhat ah hin operation hi paruk in pasarih tiang zong hi an tuah caan hi a tampi. I mah si tik ah hin ralram i hriamnam a tlai i atu cuahmah mi tluk bak in hin anmah kanmah sizung cio hin rian a ṭuan cuahmah mi hna an si timi tikah hin vun chim pah vun chim pah le ahcun thangṭhatnak hi vun langhter khi ka vun duh ngai. A ruang cu mah le inn mah ahcun mah le hmun cio ah lungdai tein um khawh dir khawh um khawh dir khawhnak hmun ma caan ṭha an ngei ko sihmanhsehlaw hi bantuk in sibawi te siamah te nih hin biatak tein thinlung bat taksa bat in leita nu le pa chungkhar hna kaltak in rian an ṭuan cuahmah mi cungah hin kan i lawm tuk timi ti zong ka han vun chim chap ka duh. Cun atu hi hi raltuknak ah hin tutan raltuknak ah hin atu ralaimi mungdai zong hi a vun phan le i zeidah kan lawh te hnga ti i mukha zong a vun phak te hin ka thinphan tukmi cu si si ahcun ramlak i a ummi kan nau le te an umnak an buk tete i mah hoi hnai thli nih a choih dih hnga ma i thingkung ramkung tang an um hna tikah hin thingkung hoi hna nih a tluk hnawh hna hnga ma cun an um an um hi siaram hnga ma timi khua ka tuak ah hin nizan le tini hrawng cu ka lungre zong vun thei ngai i mah te hin atu atu ni kan tonmi atu tu ni thaizing kan hmuh tonmi situation le hmai zarh zarh chin hrawng i kan hmuh tonmi situation zong hi aa dang kho ngai. A ruang cu atu online i an vun tuah ti kha nakis lio tluk dengmang in nakis lio tluk nak hmanh in ṭihnung kho deuhmi mungdai a si lai caah hin mah ca zong hin kan nau le kan ralram i a ummi kan nau le te kan ralkap pawl ca hin biatak deuh in kan lungchung hin um hna seh timi te zong kha ka hin vun tan chi ka duh. Atu hi Hakha lei nizan hrawng kan cun Hakha lei ti bantuk cu ruah ka sur cang i bik in Palawa, Matupi, Mindat, cun Thantlang cheu ram cheu le Hakha ram cheu khat hi maka zawn i mungdai a kal khawhnak ding ca hin lam a lam thluanpi a si caah hin mah ca zong ah hin mipi hi i timtuah ka thau timi te khan vun chim chap ka duh. I ka hin vun chim ta ka duh mi cu a ruang pakhat te kei hi atu cung dawt te he atu ka tlai ah CHRO ah rian pakhat ka tlai ti rian ka tlaih ti ah hin atu kan cawlcanghnak dothlennak kan kalnak ah hin zeizong vialte hi emergency emergency lawng te hin rak si i international donor pawl he rian ṭuan tik ah hin tuktek tuah hnga ding hi a tam tuk hringhran i hma hi a kal khawh lo caan hi tampi um a si. Caan si an cun UN an rianṭuan mi hi zeidah UN te bantuk pawl international donor pawl hi an rianṭuan mi hi procedure le lo thung lo ni pawl lama caan kan dihter lai te bantuk in hin ai puan caan khi tampi khi a um. Hi atu bantuk i rian kan ṭuannak a kum leng a vun a sau cang tikah hin hma a kal bikmi ground level ah patak tein a kan bawmchantu bik rianrang takin emergency response a kalter khotu bik hi cu hi bantuk in vaurawng hei ti bantuk le cun ramdang kan biaknak lei pawl kanmah Chin diaspora pawl nih ramdang kadang ummi pawl nih nan kan zuan hnawhnak tluk in hmual a ngeimi hi a um khi thazaang a ṭhami hi a um lo timi ti zong ka hin vun chim chap ka duh i atu bantuk in vun chim ko cu a kum zong a vun si cang, a bat zong nan ba ngai cang lai. Asinain tein khi dong lo cat lo tein thazaang nan chuahnak cungah kan i lawm tuk, thazaang nan peknak cungah kan i lawm tuk, kan in upat tuk hna timi te vun chim chap ka duh. Cun caan hi cu a rau theng ti lai ka zum lo. Atu hnu zei ka ti lai, kan i dothlennak kan tuah pa hin i sersem cuahmah lio a si caah hin a rau theng ti lai lo. Zei ka ti lai, kan covo kan kan covo ca rian kan ṭuan kan ṭuan cuahmah mi cu a rauh hlan ah kan hmuh ko lai timi ruahchannak zong hin ka hin kan chim sap ka duh timi te kha caan tawi te ka ngeih kar ah kan chim ka duhmi si ka lawm. Kan i lawm tuk, Dr. Cungpi. A kan zohtu mipi tuzaan hi bia ṭha kan van ngai hmasa lai. Atu hi a phat uannak cio kha kan van i sawm thluahmah lai i cun part two nak ting kan kal lai i asiah cun hika hin Delhi Medical Vaurawng team Vaurawng team secretary sayamah Cin Cin ka van sawm lai i secretary report kan van ngai ta lai i zei bantuk in dah rian kan ṭuan timi te kha mipi sinah theihternak kan tuah ta seh law sayamah Cin Cin nangmah caan siseh. Eh, Pu Mawi caan a ka pek ve caah khan ka lawm tuk timi te kha van chim ka duh i Delhi Vaurawng Medical Team quarterly report kha pek khawhnak caan ṭha ka hmuh ve caah upatmi rianṭuantu nan dihlak cungah le mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei timi te kha a hmasa bik ah van chim ta ka duh. I report pek ti tikah hin a zei in dah ka thawk lai ti awk kha ka thei lo i ka ka chim khawh mi le ka thawk ning paoh khan a ngaitu nih khan ngaih zia tu kha rak ka thiam piak ti u ti zong kha chim ka duh i cun ka hrelh sual mi tete cun a um a si zongah khan hika hin kan chairman zong um ko caah khan amah zong nih khan van ka bawm pah te seh ti zong kha ka duh i cun report ka pekmi chungah theihfian lonak hei ti bantuk tete cun theih nan duh mi a um si ah khan cun a hal zong kha a van ka hal ti ko ti zong kha chim ka van duh hmasa i report lei ah khan kan van lut colh ko lai i pakhatnak ah a hmasa bik cem ah van chim ka duhmi cu kan umṭhutnak te le kan i zohkhenhnak kong te kha a hmasa bik ah ka van chim lai. I rambuai thawk in nihin ni tiang i rambuai thawk in nihin ni tiang i aa hliammi kan ralkap hna hi Vaurawng nih Delhi ah a zohkhenhmi an dihlak hi minung 32 an si cang rambuai thawk in tuni tiang ah hin. Cun hi 32 chungah hin minung pasarih hi aa thlop cuahmah mi an si. Tu Delhi ah hin aa thlop cuahmah mi an si. Cun a dang 25 hi tlamtling te an i thlop hnu ah anmah le an umnak khua cio ah an kir cang hna. Vaurawng nih hin inn pahnih a hlanpiak hna i cuka ahcun aa thlopbul ding an si ah a umpitu ding i a rak rami pawl kha hmunkhat te ah umter an si. I an eidin an herhbaumi, an eidin an tirawl a dangdang an herhbaumi paoh zong kha zohkhenh chih an si. Cun taksa lei ah thazaang der ngai in an thazaang a der lio caan a si bantuk khan thlarau lei thazaang an i lak khawhnak ding zong ah hin biapi ah Vaurawng nih hin a chiah caah hin thlakhat ah voikhat crusade tuahpiak an si fawn. E crusade tuahpiaktu saya te hi cu ka hin Delhi Vaurawng team nih khan a ṭha an timi evangelist kan i ngeihmi hna siah maw, pastor an siah maw, reverend an siah maw khakha sawmpiak an si i anmah nih khan thlakhat ah voikhat crusade tuahpiaknak an kan nei. Cun inn man hika Delhi Vaurawng nih inn a hlanmi inn man ei le din herhbau dang hei ti bantuk crusade tuah tuahtu pawl laksawng ka ti lai cu pastor te an laksawng akhan in oh hei ti bantuk pawl akhan CBC CCBC Khrihfabu in ka thei oh CC CCBC Khrihfabu nih kha vialte kha ṭawan an kan lakpiak ei man din man inn man herhbau mi dangdang le crusade tuah tik i laksawng kan pekmi hna vialte kha hika hin CCBC Khrihfabu nih tawan an kan lakpiak i CCC CCBC ka palh lengmang CCBC Khrihfabu an cung hrimhrim ah hin lunglawmhnak chim cawk lo kan nei timi te ka hika Delhi Vaurawng lei in khan kan lunglawmhnak te kha van langhter kan duh. I damlo a pahnihnak ah damlo kan i zohkhenh ning damlo kan i damlonak kan i zohkhenh ning cu nifatin ti awk nawn hi sizung ah kalpi an si. A ruang cu kan ralkap a tam deuh hi kut le ke aa hliammi lawngte an si caah khan physiotherapy kha an hauh caah khan nifatin te sizung ah practice tuah ding exercise tuah ding khan kalpi lengmang an si. A ruang cu kut ṭuh ke ṭuh khi von i bunh colh ah khin fawi tein cawlcangh khawh ding ah khin a ruatmi zong kan um kho men. Khakha a rak si lo i an i bunh ding hna aa rem maw, an kal tikah an sia a rem maw hei ti bantuk an kal an thiam khawhnak ding, cawlcangh an thiam khawhnak ding kha khakha exercise tuahpi an hauh lengmang caah hin nifatin te ti awk nawn in sizung ah kalpi an si hna. Cun a dang aa hliammi lu lei hei ti bantuk, cun mit lei hei ti bantuk aa hliammi hi cu an anmah le an i khawnnak zawn cio i sizung hei ti bantuk lu lei a si ahcun lu lei sizung, cun mit a si ahcun mit lei sizung ti bantuk te khan anmah le an i khawnnak zohchih in khan sizung ah khan kalpi an si hna i cun tlangrai damlo ti bantuk tete zong kha an an um caan a um i kha bantuk tlangrai damlonak i an damlo hei ti bantuk ah khan sekhan hei ti bantuk zongah kan piah hna i sekhan hei ti bantuk zongah khan kalpi an si. Cun kan mizaw i thlen nawn ning ti kha van langhter ka duh i kan mizaw Delhi i aa thlopmi an von dam hi cu a dam cang ko tiah kan ruahmi hna cu Aizawl lei ah maw silole khua lei ah maw camp lei ah maw kiar an kiar i cu an kiar tikah cun Aizawl lei in a dang aa thlop dingmi kha hika Delhi an rat tikah khan khati khan an i thleng nawng lengmang an i rolh lengmang timi te kha von langhter chih ka duh i i tlamtling tein an i thlop i dam lei an phanh hnu a tlung ding paoh kha Delhi Vaurawng Medical Team nih khan ticket kha zong kha kan book piak chih hna. Chim duhmi cu Vaurawng nih khan an tlunnak ding tiang kha ṭawan a lak piak hna. Pinah khati bantuk hika an i thlop dih hnu i dam tein khika lei kir an i timh tikah khan ka lei zong hin ṭha tein zanriah dumpi dumpinak le thlacamnak te he khan thlahnak kha kan tuahpiak tawn hna i tite cun kan thlah hna i kan tlunter tawn hna. I hi vialte hi kan cawlcanghnak kan langhter khawhmi cu a si ko in ka thei i hal duhmi nan um si le hal khawh kha a si te lai i i kan i zohkhenhnak a tlam a tlin khawhnak ah a lamkip in a kan dirkamhtu Vaurawng upa member vialte re a theitu vialte le suingun chawva in a kan canpitu mipi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. A bik in CCBC Khrihfabu nan cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. I miphun le ram caah siseh, kan fanau le aa hliammi hna caah tiin dawtnak thinlung taktak he suingun chawva in a kan dirkamhmi pumpak nan dihlak pakhat cio nan cungah hin lawmhnak chim loin kan um kho lo. Nan rianṭuan, nan kawlhawlnak cio ah hlawhtlinnak le damnak he Pathian tu nih in umpi hna seh law lam hruai lam in hruai zungzal ko hna seh timi te kha von chim ka duh i cuka cun ka bia ka donghter lai i hal duhmi ka von report ka von pekmi chungin khan nan fian deuh lomi hal duhmi hna nan ngeih si tu si le nan von ka hal te lai i cun ka hrelh sualmi a um si zongah ka hin kan chairman lei khan a von ka bawmh te lai timi te zong kha von chim chih ka duh i tampi lunglawmhnak ka nei. Kan i lawm tuk siamah chinchin si nan rianṭuannak caan tawi te chung asinain tlamtling tuk in rian nan van ṭuan khawhmi hmuh khawh a si. Kan i lawm taktak. Hi ka ah siamah chinchin nih a van chimmi Khrihfabu min CCBC timi te kha Charlotte Chin Baptist Church North Carolina si i Mission Department nih an rianṭuannak hmunhma an chiahmi si. Reverend Tawk Al Khrihfabu an si. Anmah nih hin tam tuk an kan bawmh, an kan dirpi. Delhi hi budget a ngan taktakmi si i atu kan treasurer zong nih report a van pe te lai i anmah hi um hna hlah sehlaw Delhi hi harsa ngaingai in kan um hnga dah ti kha ruahnak a si. Kan i lawm taktak. Hi CCBC Khrihfabu cungah hin kan i lawm taktak. An mission rianṭuannak field bak ah Delhi hi an Delhi kan mizaw zohkhenhnak hi an hmanmi si ti kha cute cu ka van chap ta i a neh hnu deuh ah a herhmi tete um si le kan van i hal ṭhan te lai i khati khan siseh law bia kan van peh rih ko lai. Zeicah ti si ahcun a voi khatnak a si caah khan a herhmi tete kan van ti hmasa ta lai i hika hin Pu Van Cung Nung ka van sawm lai. Ani hi atu lio i ngunkeng kan ngunkeng a si i CRC chairman zong si, a phunphun Delhi a rianṭuanmi a si, bochan taktakmi a si. Hika hin keimah ka khua hin a nu le a unau chuahpi taktak pawl he khuasa ṭimi kan si. Mi ṭha taktak chung an si, khoika poah bochanmi chung an si. Pumpak zong in ka van i lawm khun, tuzan ah kan van i hmu i a si ahcun Pu Van Cung Nung, nangmah caan siseh law nangmah nih a herh na ti ning in mipi sinah caan van hmu law. Siseh, ka lawm tuk. A hmasa bik ah hi bantukin caan ṭha caan sunglawi an kan pe ṭhantu, hi bantukin program caan ṭha caan sunglawi an kan pe ṭhantu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Le atu bantukin Vaurawng kan i ṭhithruainak hi bantuk tein kan ram harsatnak le ngaihchiatnak minak horkuang chung kan um lio ah lungsau tein lam an kan hruaitu, hi bantukin kan ralkap aa hliammi hna, a zaw a fakmi hna le a tuarmi hna zohkhenhnak ah thazaang ba lo tein an kan chuahpiaktu Vaurawng kan hruaitu kan pa le kan u le le Vaurawng timi rianṭuanmi vialte, kan nungak kan tlangval kan siate dihlak si hna seh. Cun Vaurawng ah tihin Vaurawng rawng mizaw i zohkhenhnak ah kan ralkap hna zohkhenhnak ding caah thaba lo thaba lo te le dong lo tein thazaang an kan chuahpiak pengtu kan mipi hna, hmunkip kakip ummi, vawleicung hmunkip kakip ummi kanmah Chinmi vialte kan mipi hna nan dihlak cungah lunglawmhnak bia ka han a hmasa bik ah vun chim ta ka duh. Le kei cu atu ah Vaurawng, Delhi Vaurawng team ah hin Hezra Ngunkeng in atu hi rian ka ṭuan lio si le tunai ah kan chairman nih Vaurawng kan sining le kan dirhmun te cu a vun chim pah cang. Cun ka khan kan secretary zong nih atu kha a vun chim cang le tampi ka chim ti lo. Chaw le va lei in kan hmannak lei ka phe pehtlai in ka hin tawi deuh tein ka vun chim la le maka hin a tlamtling lomi tete hna a um sual si le a hnu zongah nan ka hal ṭhan khawh peng ti kha ka hin a hmasa cem ah vun chim ta ka duh. Delhi Vaurawng Medical Team tiah min kan sak le Vaurawng Medical Team hi naite in awlnak kan sim ahcun January, February in kan ti ko la a biapi rian kan hon ṭuan hi cu January thla dih lei February hin si le baka dawn hin rian ṭuan cu kan i hon ot cu si le mah hlan khan nan thei bantukin ka khin Dr. Pari le Umawng te nih ka hin ṭuanvo an rak lak le pumpi kum khat chung thei tein kalpi le bak kha ka hin kanmah medical team nih ka hin zeiti si zongah a team in a bu in committee in ka hin vun chang ve ko hna usih ka lei hin vun i bawm cio ko usih ti khan rian kan vun ṭuan kan otnak ka si le maka zawn rian kan ṭuannak ah hin vun chim ta ka duhmi cu an kan bawmtu ka hin ramdang hmundang kan u kan nau hna tampi nan um cun ka hin a rak tlung i Delhi zongah nan tlun nan kal pah in a rak tangmi Khrihfabu hruaitu siate pumpak zong in siseh tampi khatlei khatlei in nan um hna le chawva me le hangcawknak nan ti lakphak dinnak nan ti a herhmi tete nan ti nan ṭhan pa lengmang hna le tampi nan dawtnak hna cungah lunglawmhnak nganpi kan nei le tampi kan i lawm ti kha vun chim ta kan duh le ka hin report kan hun pek tikah hin maka i kanmah nih report kan hun pek khawhmi cu kanmah team Vaurawng team sin tangka a hon lutmi kanmah kut i a hon lutmi te tu hi kan hon langhtermi si le a pemi nan tampi ko nain pumpak in anmah mizaw sinah a pemi tete hna kha cu kan theih lomi tete zong kha a um pah ve a caan ah ka hin nanmah ka hin nan rak tlung le ka hin zei kan ti la ka i siate khat khat nih thin kalpi in tin a lengmi kanmah theih lo karlak zongah tikhan a rak lengmi le a rak ve hna kha a lengmi hna kha tampi nan um tikah nan pekmi hna zong kha ka i lakphak dinak nan pekmi tete hna kha cu laksawng nan ṭhatmi te hna kha cu kan ṭial ko thu lo le kai kan hun ṭialmi cu a biapi i a hrampi maka i tu i kan secretary nih a chim bantukin inn hlan man ti bantuk ka hin ei le din ti bantuk cun sizung an i thlop ulnak ti bantuk a tlang pipi i kai an kan bawmhmi tete Vaurawng Center kan ti la cu Center Vaurawng kan pa le USA lei i nih an kan bawmhmi siseh atu i timi CCBC USA nih an kan bawmhmi ti bantuk siseh cun ka dang hmun dang tete in kan bawmhmi tete kha mah te tu kha ka vun langhter la ti kha vun chim ta ka duh. A hmasa cem ma ka hin kan income kan ti la cu atu thanga chung thanga kan kan kalnak ah hin kan income tete kan vun hmuhmi a lutmi kan paisa lut kha ka hin ka vun chim ta la le ka hin kan paisa lut cu an min tete zong kha ka vun chim chih la le ka hin ti hin si kanmah nih ka i medical team nih Vaurawng medical team nih riantuan kan i ot ah hin phaisa ka hin Dr. Pari kan ti la cu kanmah hlan i a rak ṭuanmi rian a tlaimi nih ka an kan apmi hi tingriat le thong 70 le thong 9 le 700 le 40 le fangli hi si. Mi hi Dr. Pari nih mi hi amah a ṭuan chung a kut in a tangmi kanmah sinah an kan rak apmi si. Macun ka hin Saint Louis Emmanuel Church USA nubu hna nih ka hin tingkhat le thong 50 le thong thum Delhi Vaurawng Team Medical rianṭuannak caah an kan bawmh. Thla ni sarih thla hnih tla February kum 2023 ah si. Le cun Malaysia lei in kan Pusat Pusat Kepong Chin Christian Church mah nih hin thong 50 le thong 5 le 800 le 19 mi hi an kan rak bawmhmi si. Mah zong hi February thla chung ṭhiamṭhiam ah si. Cun Aizawl Vaurawng Medical Team in ka lei in khin phaisa nan i za deuh la lo kan nih lei ka lei hi cu kan phaisa kan za deuh ko an ti le ka lei khin kanmah lei tu Delhi lei tu khan an kan von kuat ṭhan le Aizawl lei Vaurawng Medical Team nih an kan kuatmi hi tingriat le thonghra si. Macun ka hin tlangval Thanhei a khua kha Hriphi si USA ummi mah nih khan Vaurawng maka i nan i zohkhenhnak ah inn pahnih hi atu hi building pahnih inn pahnih hi kan hmanmi si tikah aa hlat pah le kal umnak tete kan siama te zong siseh rianṭuantu tete va zoh va ve vetnak ah ke le ke i va kal le va um kha a har deuh cun a herh caan ah tlik le rang deuh i rianrang deuh i va kal a herh tikah a har deuh ai ṭung a ti le motorcycle cycle scooty kan timi te khi mah te khi nan nei ve a ṭha ko kan rak cawk kan cawk piak hna la a ti le makha Than Hei tlangval Thang Hei USA ummi nih motorcycle cawknak ah khan thong 30 le thong nga mah te kha an kan pek ve. Ma cun ka han Telemark Chin Baptist Baptist Church Skei Norway mah nih hin Khrihfabu nih thong 30 le thong nga mi hi an kan pek ve. Annih hi March thla ah an kan pekmi si. Cun ka hin Pu Bawi Hup Cung USA i a ummi Pu Bawi Hup Cung nih ka hin dollar 200 dollar 200 te hi a herh ning tein rak hmang u ti le a kal pah in khua lei a tlun pah in an kan pek ta le ka hin India in kan thlen le kan thong 16 le 200 a chuak. Thong 16 le 200 ma cu si. Ma cun ka hin Pu No Lian Thang No Lian Thang USA ṭhiam ṭhiam amah zong nih cun ka hin a tlun pah in ka hin anmah amah zong nih cun thong 80 le thong riat thong 80 le thong riat hi hi Vaurawng medical team kan rianṭuannak Delhi kan rianṭuannak ding caah an kan bawmh ve mi si. Cun kan atu chim lemang mi CCBC atu USA mihi missionary group kan ti la cu le missionary group tiah kanmah Vaurawng ah hin a hlei in Delhi ca hin rian an kan ṭuan piaktu an si le ka hin kan inn hlannak kan ei le kan din a herhmi tete paoh a zei paoh tete kha mah bantuk tete kha si khawh tawng kan hin kan i rak zuam ve lan ti le anmah nih khan. Anmah nih khan atu kha computer. Anmah nih khan tingkhat le thongkul le 64 mi hi an kan rak bawmh ve, an kan rak kuat ve mi a si. Macun kan center Vaurawng kan ti le USA lei ummi kan pale hna nih na kan rak kuatmi Delhi Vaurawng team ca na kan rak kuatmi hi tingli le thong 30 a si. Macun Central Central Vaurawng ṭhiamṭhiam nih na kan rak kuat ṭhan le a hnu deuh ah khan na kan rak kuat ṭhanmi hi tingli tingli bak ṭhiamṭhiam kha na kan vun kuat ṭhanmi a si. Cun Chin Community of Columbia kan ti le South Carolina maka nih cun Chin Community of Columbia nih cun ka hin thong 80 thong 80 an kan kuat ve. Atu meithla hin thong 80 an kan rak kuat ve. Mah ti kha kan tangka hmuhnak si. Le atu kan tangka mah tete hi kan hmuhmi hi kan secretary nih a chim cang bantuk khan tlangpi in kan hmanmi cu kan inn hlan man an ei an din cun an vanlawng an tlun lei vanlawng an tlunnak ticket hei ti bantuk cun ka kalnak motor man hei ti bantuk le a ketu le ti bantuk tete cun operation le tuahnak hei ti bantuk tete ah khan a biapi cu kan hmanmi hna si le a tlangpi in kan hmannak tete hi kan a thla in ka hon langhter ko la to in detail cun kan vun chim kho thu la lo le a sau tuk lai caah a tuan ka vun chim la le baka hin February thla chungah hin kan hmanmi hi ka hin ting 14 le thong 80 le thong 2 le 629 mi hi February thla chungah kan hmanmi si. Ting 14 le thong 80 le thong 2 le 629 mi hi February thla kan hmanmi si. Cun March thla chungah kan vun hmanmi hi ting 2 le thong 50 le thong 6 le 16 ting 2 le thong 50 le thong 5 le 6 le 16 mi hi March thla chungah kan hmanmi si. Cun April thla chungah kan hmanmi hi tingli le thong 90 le thong li le zathum le 12 si. April thla chung kan hmanmi tingli le thong 90 le thong li le zathum le 12 si. Mah cun atu May thla atu May thla ni 12 tiang ah kan hmanmi hi tingkhat le thong 15 le zathum le 46 a si. Tikhan atu May thla tiang ah kan hmanmi hna a si. Le May thla tiang ah a dihlak i mah thali thla chungah kan hmanmi hi tingkul le tingthum le thong 40 le thong sarih le zakua le thongthum mi hi si. Tingkul le tingthum le tingkul le tingthum le thong 40 le thong sarih le zakua le thongthum mi hi atu May thla ni 12 tiang ah Delhi Vaurawng Medical Team nih kan mizaw hna zohkhenhnak caah kan hmanmi chawva cu si ti kha kan vun chim ka duh. Le mi hi February thla hi atu kan tangka hman ning cun February thla hi January thla tim thla dih lei khan riantuan kan eu thla si le kan February thla dih tiang kan hun hman mi mi hi a vun tam deuh ngai. Maka zawn hi tam ngai kan hman kan kan hman cemnak a si. Le tangka kan hman mi hi a thla le a thla te ah hin ai lo cio lo. Le mi zei ruangah kan ti cun mizaw an dirhmun le an sining nih khan a neih ve hna le cun sizung an an um tikah ketu hei ti bantuk te an i tuah caan le mah bantuk tete a thla nih khan a neih ve hna ruangah khan thlakhat ah punghman in mah cun a kal ti zong kha a um thiam lo. Kan mizaw an tam an tlawm le an herh ning khan zohkhenhnak kha phaisa le chawva kha kan hmanmi a si caah tihin chimthiam a si lo. A caan ah a hon tam, a caan ah a hon tlawm deuh ti khan kan hman ning si ti kha vun chim ka duh. Le atu kan secretary a chim cang bantuk in khan atu lawlawse kan zohkhenhmi hna hi atu hi minung pasarih an si le mi pasarih lawng hi an si lo. An umpitu hna hi kan mizaw cu nan theih bantukin hliam a tuarmi an si bantukin umpitu zohkhenhtu an pawngah an um ve lengmang a hauh ruangah mah bantuk te he khan umpitu he khan an um tikah khan minung pasarih pariat ka hin kan zohkhenh hna kan ti tik khan a umpitu tete he ahcun caan ahcun 12 13 hna an si, 14 15 hna zong kha an si. Minung pakhat nih pakhat hei ti bantuk hna ka umpitu te kan i rak rat tikah khan mah bantuk te kan si le mah bantuk te zong kha a herh ning in ei le din le umnak le ka hi an cawlcanghnak te a herhmi te cu a si ding kan si khawh tawk te khan kan rak bawmh hna timi kha vun chim ka duh. Cun ka hin mah kan bawmhmi hna pehtlai in atu ah khan vun chim ka duh, vun nolh chih pakhat ka duhmi cu Vaurawng nih hin mah hlan ah nikum kanmah kan rak tuan hlan ah cun mehhang awlnak kan chim facang ke saiti bantuk chiti cite a herhmi vialte cu rak cawm rak zohkhenh si le sinain mehhang cawknak hei ti bantuk khi tlamtling tein vun bawmh khawh kha a rak si lem lo. Sihmanhsehlaw atukum cu Bawipa dawtnak thawngin mehhang cawknak te kha a tlamtling tinak cu si lo, mehhang cawknak te kha building pakhat ah hin thong li, building pakhat ah khin thong li ti bantuk in thlakhat ah thong li thong li in tikhin kan pek hna le hmun hnih ah tikhan mehhang cawknak te kha tikhan kan pek pah hna ti kha vun chim ka duh. Le atu zong ah a rak tlungmi khuahngalmi tete meh cawknak an ṭhatmi tete hna zong kha tete khan a karlak ah um pah le mah zong kha zohchih pah in khan ka hin a herh ning in khan kan cawl kan cang le a herh ning in kan rak zohkhenh hna timi kha vun chim ta ka duh. Le atu ah a tawinak in kan income cu atu thanga chung rian kan ṭuannak kan income cu ting 30 le ting khat le 2827 mi hi mah thlali thlanga cu kan rian ṭuan chungah kan hmuhmi a si le mah lakah hin kan hmanmi cu ting 20 le ting thum le thong 40 le thong sarih le zakua le thong thum hi mi kan hmanmi si le atu ah kan kut cungah atu lio kan kut cungah a tangmi hman ding a tangmi hi ting sarih le thong 50 le thong li le zakua le 24 mi hi atu kan neih liomi kan kut cungah a tangmi phaisa si ti kha ka hin tawi deuhnak tein vun chim ka duh le a tlamtling lomi hna a um sual si ahcun na kal than ti la le kan rak chimh than ti hna la ti zong kha ka hin zaangfah kan rak nawl hna. Ka lawm tuk. Ah, kan i lawm taktak. Ah, Pu Van Cung Nung kan i lawm. A fel tuk, a fiang tuk. Tuzaan ah rak kan zohtu mipi vialte atu bantukin rianṭuannak report pek hi mi cheukhat nih cun a ngeih zong nan rak huam men lai lo. Asinain a biapi taktak. Atu bantukin Delhi Vaurawng team nih hi tluk in an rianṭuannak detail report an rak tuah khawhmi hi khuaruahhar si. Cu lak lai lah phaisa fangkhat zong a tho rih lomi kan midam lo caah phaisa fangkhat zong a tho rih lomi tampi nan um lai. Cu lai lakah zawnruahnak he siaherhnak taktak he dawtnak thinlung in mipi cheukhat nih an kut samhmi thawng in zeitluk in dah kan ralkap hna hliamtuarmi nihin ni ah zohkhenh an si timi kha tuzaan cu fiang put in tuzaan Vaurawng Live a zohmi nih cun nan rak hmuh lai. Kan i lawm taktak. Pakhat te van remh ka duhmi cu Aizawl Vaurawng team in tingriat kuat timi kha kan van fian dingmi ah Vaurawng Aizawl i Vaurawng team si lo ti kha si loin khan Aizawl lei i India lei i phaisa kan kuatmi hi Dr. Sharon hi amah hi kan contact person a si. Van kanmah Vaurawng team chung i kan contact person a si. Dr. Sharon hi kan amah hi a kan bawmtu a si. Le amah kanmah lei kap i phaisa emergency deuh i kan van in kuat khawh hna lo caan ah khan Dr. Sharon sin i phaisa kan kuat ciami a um a si ahcun amah nih khan nangmah amah tu nih khan rak kua law a herh tiah kan hei chim i a rak kuatmi tu kha a si. Kha kha Central Vaurawng kan nan timi le Aizawl Vaurawng timi ah khan kha zawn te kha van thleidan zia thiam le van fonh awk a ṭhami kha van fonh ah khan kha te kha a van fiang lai. A kan zohtu mipi vialte hi budget vialte hi a tlawm te si lo. A zeimaw caan ah atu hi Aizawl ah mizaw tampi Delhi a phan rih dingmi kan nei hna. Hliamtuarmi tampi an i chap, kut kebulmi tampi an chap. Cu chungah cun a liamcia kum ah kut kut hnih um ti lomi, ke ke hnih um ti lomi, mit mit hnih um ti lomi tampi an um hi chungah hin. Le cucaah cun mipi hna kan ralkap hna hliamtuarmi hna caah zeitluk in dah kutsamh a herh timi kha tuzaan ah Vauruang Life a zohmi nih cun nan i fiang lai. Cun Khrihfabu vialte nih kan miphun ralruang i hliam a tuarmi hna ca Delhi i zohkhenhnak phaisa bawmh na pek a si ahcun kanmah Vaurawng zong si loin direct in committee sinah Delhi Vaurawng committee sinah phaisa kuat khawh a si. Nan pekmi fangkhat zong a tlau lo, pumpak pekmi zong ṭha tein fangkhat zong a tlau lo, report an pek dih. Cucaah cun kan ralkap hna midam lo hna caah hliamtuarmi hna caah kannih Khrihfabu nih kan i tel ve lai, nubu nih kan i tel ve lai, mission department nih kan i tel ve lai nan ti a si si ahcun nan duh ahcun Delhi ah i tel khawh si, nan duh ahcun Aizawl ah i tel khawh si. I hmun hnih ah kan i hmaithlak bikmi Vaurawng nih kan i hmaithlak bikmi cu emergency medical team hi a si. Ai kan chim lengmang kan hnu zarh te ah Aizawl CRCM nih hika hin update report an rak pek cang kha mi tampi nih nan theih lai. Thakhat ah India ting hnih le thong 50 budget kan chiah cu pinah ambulance kan chiah rih le khati bantuk in khan riantuan a si tikah hin nihin ni tiang ah ral ruang ah hliam a tuarmi hna kan ralkap hna caah pumpak in chawva a pe rih lomi hna tu hnu hmailei ah van pek ve le van i tel ve le midam lo thlop dingin tuzaan a thar in Vaurawng nih kan in sawm hna timi te kha ka van bet chap duh i ani hnu ah a herhmi dang tete anmah lei sin zong in kan van ngai ṭhan lai. Khrihfabu nih nan pekmi taktak kha tuzaan ah hika tukum chungah damlo caah hliamtuarmi caah nan pekmi taktak kha Delhi i damlo caah report ah aa tel ma tel lo ti zong kha nanmah le Khrihfabu cio zong nih khan rak check khawh a si. Pumpak zong rak check khawh a si. Nan bawmh hna i aa tel lo si ziah kan nih nih kan in kuatmi hna aa tel lo ti zong kha hal khawh a si ti zong kha mipi nih le Khrihfabu kip nih nan van theih dingmi zong kha van fianter kan duh. Asiahcun atu cu hika in Salai Cung Dawt ka van sawm lai i anih Salai Cung Dawt hi CHRO he pehtlai in Delhi lei ah India lei ah ṭawan khan kan ti lai cu ṭuanvo neitu bik a si i miphun ca kum caan saupi rian ṭuan cangmi si cathiam mifim aa pumpemi a si i tu anih tu cu tuzaan ah amah nih a herhmi timi a chim lai i Farsen bo operation kong he pehtlai zong in amah nih biaruahnak le biachimnak tete zong kan ralkap raldohnak he pehtlai zong in biaruahnak biachimnak caan a van hmannak caan si lai. Salai Cung Dawt nangmah caan van si ta rih seh. Hmasa bik ah hi bantuk in caan ṭha ka hmuh khawh ve caah lawmhnak tampi ka nei timi kha van chim hmasa ka van duh i zeidang hlan ah a biapi ngai rua tiah ka ruahmi Delhi ah hi bantuk in kan ralkap hna hliamtuarmi kan zohkhenh khawhmi hi Pathian thawng na si timi hi van ruat ta hna si ti hi ka duh. Kan theih cio bantukin India ram cu Refugee Convention a min a thu lomi refugee ka zohkhenh lai lo a timi si. Cu lawng si loin ram buainak a han chuah tikah ramchung lei Kawlram lei minung tampi an zaam la ti kha a theih ko bu India cozah nih border seal ka tuah a ti ramri ka khar tiah cathanh a chuah. Sinatein kha cathanh a chuahmi kha nihin caan tiangah a la ṭhan lo. Khatning te um ko natein atu tiangah Mizoram a tampi kan um, Manipur a thong nga hrawng ralzam Kawlram le zam kan um hna. Cun Delhi ah hi bantukin ralzam dirhmun phung a fawinak chim ahcun phung ning lo in India ram ah inn van hlan i ralkap hna hliam a tuar kut ka bul ti bantuk le pumtlamtling lo hna zohkhenhnak kan pek timi hi a har ngaimi si. India co Pathian kan dirpi hlah seh cu India cozah nih zeitik caan paoh dawi in tlaih khawhmi kan si. Kha tikah hi bantuk caan ṭha Pathian an kan serpiak i sizung ṭha te hna i kan zohkhenhmi hi a sunglawi tuk timi hi Pathian sin lawmhnak bia zong chim hna usih ti kha pakhatnak zong van langhter ka van duh. India cozah lei in atu lio hi bantuk in thil kan ton tikah kan mit dawkaw kan chimh sawhsawh hi asinatein nan tuah dingmi level tiang hi ṭha tein zoh ti bantuk tete hi ve bia hi um ve lamang tikah aho paoh India cozah he kalak rianṭuannak le tlangaunak kan ralrin ngai zong a hau timi te kha a hleihluat te hmasa bik van chap ka van duh. Cun a pahnihnak kaa lawmh ngaimi cu tutan ah miphun nih kan tuarmi zatlaknak rambuainak aa thok bak in vaurawng ṭim han dir tikah keimah na tu tiang i ka thinlung i ka pawimi pakhat cu vaurawng Pathian nih tutan dothlennak ah miphun nationalism a thawhtertu le miphun raldohnak ah hriam a chuah khawhnak hnga ding ca thazaang chuah khawhnak ding ca an kan pekmi si timi hi nihin caan tiang keimah nih ka pom ve mi si. Vaurawng a dirtu nihin caan tiang caan a petu nan cung lawmhnak tampi ka nei ti zong kha hmasa bik hong chim ta ka van duh i a ka kip lo in thil kha ka van chim ko la voi hnih voi thum zong ka nolh hau ti lo ka thinlung ummi tu kha van chim thuahmah te ko ti kha ka duh. Kei he ka thu kho bal lo, mipi sin ka hmuh kho ka hmuh khawh bal lo caah khan caan ka tin caan te ah khan tlawmpal te ka thinlung ummi kha van langhter ve kha ka van duhmi si. Le atu tan ah hramhram in uknak chuh a sinak in kum hnih a liam, kum thum lei kan han kal cang i kan tuarnak a fak ngaingai. Chinmi mi tlawmte chungin atu ah ram chungah minung thong 70 leng ralzam hmun in internal displaced person IDP in kan um hna. Minung thong 15 leng ramleng Mizoram, Manipur ti bantuk Delhi ti bantuk a dangdang ah kan zaam hna. Khatakhan Chinmi cheuli cheukhat nih nihin caan ah ram kan zaam tak cang. Hi in hi ah ka um rih selaw kan inn kan lo kan khuapi an khanghmi le cun an kan thah an kan nawn ning zoh tikah hin ve ngeih hi a chia, lung hi a fak, a caan caan cu minung sining hin thin hi a tawi tikah hin zan te hna i thabat pai khua ruah i kan ralkap aa dawh mi le a pumrua ṭha duahmah mi le kan dawt cutmak mi hna an ruak hmanh zoh awk tlak lo an kan tuahpiak mi thawngpang sining kan hmuh tikah cun thin hi a tawi caan hi a tampi ho cio paoh kan sala ti hi ka ruah. E ralkap nih kum 70 leng an kan tuah ning le an kalpi ning hi aa khat peng mi si e. Cu chungah tu tan langhan taktak in an kan han tuah khi bantuk i langhan taktak i sualnak a tuah cuahmah ko mi minung hna a dirkamh rih mi minung cung tiang ah lung hi a fak. A caan caan ah hin cun hi tluk in an kan that an kan nawng i cihmih ding in an kan zuam mi minung an dirkamh rih mi hi anmah zong hi a tha a nawn ṭha ko lom ti tiang khin minung sining khuaruah awk a ṭha mi si lo. Hi tluk hin a fak mi in a temtuarnak he kan tuar. A caan caan ah hin boruak Chin miphun dirhmun siseh Khrihfabu dirhmun siseh boruak pical kan han ton tik ah hin a tampi hi khu he ruah ding hi a tampi lengmang. E van tenh ta ka duhmi cu tutan zong ah hin thaizing hi Mother Day timi vawlei cung huap hringtu nu ni a si. Zan zan a khua ka ruat i Mother Days ah hin ka nu hi a dam rih, ka nu hmanthlak hi tar ning law, ka nu dawtnak hi ṭial ning law social media ah hin timi hi khua ka ruat. Le cu nih ka van ruah ṭhanmi cu tutan dothlennak ah hringtu nu ṭha ṭha tampi an liam. Cun fapa min chawng, fapa ngeihchun fanu ngeihchun tampi thisen nunnak an pek cang tikah social media hna i langhan ngai le uangthlang ngai ka tarmi nih khin minung thinlung hi thisen nunnak a pemi hna thinlung khi khekkhuai tuk hnga maw timi zong hi zan cun ka ruah ṭhan mi khi si. I ni sunglawi caan phak hmanh ah hin thin hi a tor i. kan biachimnak kan hmur hi a thar cang tluk fak in an kan tuah tomi hi van ruah tikah hin ngeih hi a chia hringhran. Kan ralkap hna ah hin minung tampi hliamtuarmi an phan, kan hmu kan tong hna, kan inn kan lo a ṭhu dirmi zong an um hna tikah hliam a tuarmi chung hi a caan caan ah hin ziah mui dawh le pum ṭha tete lam tleirawl te lawng te hliam an tuar hnga ti tiang hna in khuaruah hi a fawi te. Ka chim duhmi cu pum ṭha tleirawl tete aa theih siling minung a simi tete nih nunnak an thap duahmah. Nini caan ah kan ralkap hna chungin a thimi tampi kan um cang. Cun thongtlaknak siseh, tlaihnak hremnak siseh, hramhram thahnak bumkahnak siseh a thimi tampi kan um cang tikah thisen tam tuk hi tutan dothlennak nih hin a liam a liamter cang. Le hi ah hin ka van hmuhmi cu hi tluk in pekchanhnak thisen luannak vialte a chuah hnu ah hin hnu ah kir awk kan ṭha ti lo timi hi a thar in kanmah le kanmah hi a ruat ṭhan peng hi a biapi ngai tin ka ruah. Atu tan ah hin hi tluk in kum hnih kum thum chung kan hun kal cang i minung tampi nih a hramthawk i kan aupi mi cu Min Aung Hlaing hruaimi ralkap lawng si lo ralkap uknak ralkap phung hrimhrim le tlukruannak um lomi hi Kawlram uknak hi a hram kan bawk la timi tlangtar he kan thokmi dothlennak ah cu tlangtar tang minung tampi nih thisen nunnak an pek cang tikah nihin ni boruak ah kan tha a dih kan lung a dong ti hnu kan kir sur ahcun kanmah kha khi thisen vialte mawh kan phor te la ti hi tiang khi cu ka ruat. Cucaah cun nihin caan ah kan dothlennak hi hnu kir awk zong a ṭha ti lomi dirhmun ah kan um i hi boruak hi kan tei hrimhrim hau. Kan rak aupi bantuk kan thok bantuk in a dih tiang kan kal khawh nak hnga ding caah hin mipi hi hmunkhat te kan dir peng a hau, thazaang kan chuah peng rih hau, kan si khawhnak chung pawn lam kan kawl rih hau timi hi ka ruahmi si. Cun ralkap hna ral dohnak ah an kal, ral an dohmi tampi social media ah tlangzarh a si tikah tlangzarh a sinak sinak lo ka chim duhnak si lo, an zeitluk an temh tuar, ihnak caan ngei lo, chutnak caan ngei lo le ka ba tinak caan hmanh ruat manh lo tiang hmai an kal le ral an doh cuahmah mi te hna zoh tikah hin khi hna minung hna nih hi tluk nunnak an neih chun te a thi ding ruah in a kalmi hna minung i an pekchanhnak vialte minung vialte miphun vialte nih kan hmu le kan pekchanhmi hi kan rian hrimhrim a si. Kan tuah vo kan tuan miphun rian ah kan i khitmi rian kan tuan ding kan rian hrimhrim a si timi hi atu zan atu zing zong ah hin van chim ta ka van duh i tihin khua ka ruah tawnmi cu Chin miphun hi a caan caan hin tihin khua hi keimah cu ka ruat tawn. Zeitik hmanh ah Chin cu Bama kan si lo, Chin cu Myanmar zong kan si lo, Chin cu Chin kan si. Kan pa le nih kan chimh tawnmi cu Chin cu amah tein a dirmi Chin ram cu amah tein Pathian a kan sermi a kan pekmi ram le Chin miphun cu Chin mi Chin ram zohkhenhtu ding a kan pekmi minung kan si timi hi cawnpiaknak le khuazeika biachimnak paoh ah an chim zungzalmi si. E British colony hlan ah amah tein aa ukmi kha Union of Burma kan dirh la tiin Aung San sawmnak in Panglong Agreement kan van tuah hnu ah nini kum 70 thongkhat le zakua le sawm kum hnih in ralkap uknak an van ting hnu nini kum 70 chungah kanmah Chin miphun nih Union Burma kan dirh la i covo kan hrawm la timi kha si lo, sar lungput in sar sar kan sal an si timi lungput in kum 70 tiang kan tuar. Kanmah nih kan duhmi kan covo kan piu timi kan aumi kha zeihmanh an rel lo. Sinain kan nihin caan tiang mei ci nih kan peh pengmi cu anmah kol kol lila i uknak a cuhnak le nawlngeihnak a cuhnak meici nih ni caan tiang a dot in thisen luannak he kan miphun chungah a chuahter lamang ti kei cu ka hmuhmi si. Cu si caah cun a caan caan ah ka ruah tawnmi cu zeitik caan paoh ah Union of Burma timi Kawlram timi ah kan um ve chung paoh cu hi buainak meici an kan peh peng lai caah hin kanmah Chin timi cu kanmah Chin tein kan um nak hnga ding ca chunmang he kan manh cia a hau timi hi ni ah ka ruat pah lamang. Cun ni ni caan ah Chin timi hi kanmah Chin tein kan dir ve ko lo ahcun Chin cu Chin kan si, Chin ram cu Pathian in kan pekmi si caah tiin kan um lo i lang ak nih auto mei aa bunh i auto ka si ti bantuk thinlung kan kal ko a si ahcun zeitik hmanh ah kan miphun temtuarnak le thisen luan hna kan tong peng rih la timi hi kei cu ka hmuhmi si. Cun vei mi Chinram cu a si a fak, Chinram ah vawlei tang thil chuak a um lo ti bantuk in kan ruah i ralchiatnak kan um si ahcun zeitik hmanh ah vawlei a hmunh chung cu mi kut tang ah kan um peng rih la. Cu si caah cun ni ni ca kum hnih kum thum chung a kalmi dothlennak ah Pathian nih a za cang kan ti minung tampi ramleng kan phak tal khi ramleng thazaang nih ni ni caan tiang ah an kan tohderh khawhmi zoh tikah le ram ṭha uknak ṭhan kal usila zeitluk si mai ting ṭhan le Chinram Chin mifim mithiam hna le ramleng ummi thazaang hmang zeitluk in dah Chinram kan ser khawh la timi chunmang tampi hi zoh khawh manh khawh a si. Cucaah kan ral a chiat ding zong si lo timi hi ka hmuh khawhmi si fawn. Aung San, Buchok Aung San nih Chin Kachin Sian tiin Panglong agreement tuah ding an kan sawm i Union Burma dirh ding an kan sawm lio ah khan amah Yebo Tung Ceih chung i minung ralkap lila nih an rak duh lo, an rak el cheu thum cheu hnih nih Aung San khan kan an rak doh. Tlangcung hi zeitik hmanh covo kan hrawm ko lo ti si. Anmah cu miu chit sai Bama miu chit sai aa timi minung pawl an si. Nini caan ti ah hmailei zong ah hin kan ruah awk peng ah a ṭha tiah ka ruahmi cu Kawl he hmunkhat ah cabuai kan hrawm ṭi peng i kan kal ṭi peng ko ah khan cun Kawl miphun myochitsai aa timi minung hna pawl in ṭhionak le rialdipnak zeitik caan paoh ah a tuan a tlai kan tla ṭhan zungzal la. Kanmah covo cu chim lo, an duh lomi covo hmanh kha rialdip hnu ah savo phawt in an kan phawt lengmang mi ka dirhmun kha kan phan ṭhan peng la timi kha ka ruahmi si. Le tutan ah hin nini caan rampi a thawh duhmah lio le rampi hmunkip ka in ralkap an doh cuahmah mi hi kan ca hin caan ṭha a lak hna usih law kannih Chinmi zong Chinram nih kan neihmi cu ralkap CDF CNA kan ralkap hna hi Chin miphun nih venghimtu ding kan hau hruang i himnak ding ca Pathian a kan pekmi si. Chin mipi hi an hnulei dirkamhtu ding an herhmi hriamnam ei le din a thawhtu ding caah Pathian nih an kan ser ve mi miphun rian an kan pek ve mi kan si. Cucaah cun nini caan ah kan chunmang ah hin um seh tiah nini caan ah keimah dirhmun tein ka ruahmi ka lung a um ngaimi cu hi bantuk caan ṭha hmunkip kakip i an doh cuahmah lio ah hin zei bantuk minung he an kan si hmanh ah ralkap ralhrang cihmihnak cithlaknak kan doh tikah khi khi a tlaknak ti lawng si loin hi Chinram ah hin zei bantuk chunmang dah kan daih hmai le cun Chin miphun Chinram timi them a tuah khotu ding thazaang kan chuah zong hi a hau ngai ti hi keimah dirhmun ka ruat ve lengmang mi si. Le tutan ah kan ralkap hna minung tampi nih nunnak an pek. Cun hi tluk in kan thih kan duh kan loh cuahmah lio ah kan pawngkam Asian i an statement i a lang lengmang mi cu kap hnih tonnak biaruahnak ngei hna selaw daihnak kong ceih hna seh ti si. Cucu international community le UN zong a aupi lengmang mi si. Asinain kan ruah dingmi cu Aung San te he min an rak thut lio biakamnak an rak tuahmi cu Union of Burma nan dil lai i nan duh lo cu kum hra hnu nan chuak la kan ti. Kha biakamnak kha ma cheukhat nih biahren an ti, ma cheukhat nih biakam an ti. Biakam le biahren a si loin Kawl zei bantuk Kawl khi bantuk mi mi tlangcung mi zeihmanh kan rel lo mi le tlangcung mi he tlukruannak a si kho lo a timi ruahnak spirit um cangmi minung nih cun biakam zong zeihmanh rel biahren zong zeihmanh rel lo. Cu bantuk ṭhiam cu atu ah a kal lengmang mi atu i kan han ton duhmah mi i nihin caan tiang Asian approach a tuahmi UN i an chim i an au lengmang mi ah cabawi cung biaruahnak van kil ṭhan u si law anmah khor chung lila kan tla ṭhan la. Zeitik hmanh kan kan chuak kho ti la lo. Cu cu si caah cun nihin caan ah hin khat lei nih zei bantuk hmanh au hna cu ralkap thazaang a dernak le an mit au a phinnak a si paoh ahcun kanmah tu le thazaang laknak tu kha thiam hna usih law nihin caan hin ralkap ralhrang a simi minung hna hin biaruahnak cabawi cung ah catlap pakhat ah min thutṭinak si loin nihin caan ah kan a hmasa te kan i timh bantuk tein teinak hrimhrim ah ram kan Chinram hi leverage pakhat ah kan chiah i kanmah tein a ṭhawngmi ralkap bu bantuk kan dir i kan covo kha cabawi cungah hmaihngal tak aupi khomi kan si khawh nakhnga ding ta tiang zong hin chunmang manh hna usih ti ka duhmi si. Hi vialte hi kan ralkap hna tu hmai a kal duh mi hna i an chunmang zong si, thisen a pe ciami hna zong nih an chimmi le kan inn kan lo ah an rak rat tikah kannih kan i tinhmi cu kan Chinram hi kanmah Chinmi nih kan zohkhenh lai, kanmah Chin kanmah te kan venhimter la timi kan kalpi mi si. Zeitik hmanh ah ralkap he cabawi cung biaruahnak i kal ṭhan ding i an kan kalpi ding si ahcun dothlennak a hram thok ten kan thok lo a ṭha timi ruahnak ngeimi kan si. Cucaah cun kan thisen kan pekmi hi kan va pek tik kan liam sual hmanh ah nan kan theihpiak ding a simi cu kan thisen hi Chinram himnak hnga ding ca le kanmah tein Chinram sernak hnga ding ca ah kan pek la timi biakamnak he a tuahmi kan si timi hi kan ralkap chung lila zong nih an kan liam cangmi hna zong i bia an chim i keimah pumpak te he bia kan ruahnak zong an chim tawn mi si. Khi cu caah cun ni caan hmai tawn tein ralṭha ngai nunnak thap in ral a do cu mi hna kan ralkap hna hi ni caan tiang ramleng lei in Pathian nih ramleng tampi Chin miphun an kan chuahter. Mifim mithiam tampi an um, rianṭuannak lei ah hlawhtlinnak tampi a ngeimi hna tampi Pathian an kan ser tikah atu tiang ah hin cu thazaang cun kan dothlennak thazaang a ṭhawng deuh ma mah cu bantuk cun hmailei zong ah hin kan tha chia hrim hlah seh. Hi hin hi dothlennak hi kan tei hrimhrim a herhmi kan i timh bantuk kan tlangtar bantuk a phi kan chuah haumi si caah hin kan tha chuah rih ko hna sih timi te kha tha te kha a tla cop loin ka lung um tuk ve ca khan ka hin chimmi si lawmhnak tampi ka nei. Mm. Kan i lawm tuk Salai Cung Dawt si biatha tha tampi hi kan dothlennak ah amuru taktak tampi na van kan chim i kan i lawm taktak. Siahcun a kan zohtu mipi vialte kan biangaih a sau i bia peng kan ngai ko lai tuzaan kan rak chuah cu biangaih cheukhat ca biangaih ah kan rak chuak cheukhat nih kut rak samh ding ah kan rak chuak cheukhat nih a chimtu ding dirhmun in kan rak chuak i dirhmun pathum in kan rak ra i cheukhat cu comment hrawnghrang ṭial ding zong ah khan nan rak ra ve i asiah tu cu update kan van tuah ta lai. Kan update hi tuzaan hi Pu Van in van thok ko sih thotho in. Hello, siselaw a rang khawh chung ka van tuah la mu. Pi Ṭhatin Cuai le a tunu Pi Hlawn Zing Tlangte an si. Adelaide, Australia khuasa an si. Cuni cun kan dothlennak ah zeital ṭhahnem ngam tiah rawl an chum, supsap te an tuah an tuah i cucu an zuar i cu man te cun atu lio ah a biapi tukmi vanṭek cawknak dingah dollar 500 tuchun ah an van pek. Kan i lawm tuk. Cun Pu Eliza le chungkhar an si i Tahtlang an si. Farsembo operation caah dollar 50 le Vanṭek caah dollar 50 cute cu atu hi update ka tuah khawhmi si. Siselaw kai lawm e mawi. Mm. Kan i lawm tuk. Ngaleng, ngaleng na van chuahpi ko kha. Pu Thawng, nangmah seh, kan van sawm. Hello, se Pu Mawi. Ah, kaya a ngan deuhmi kha cu hika hin kan kan nungak kan nungak kan ti lam maw kan nungak lo kan ti la dah. Mai li ja han kan van chiah piak. Kaya khan Pu Alek kha na bank kha rak ka zoh piak ve to law zahan zan ah khan Sui Lian family Hakha nih zakhat an rak rawn i ummi mak kha zahan zan a dih lai hrawng khan si te la na bank ah khan Sui Lian min in phaisa zakhat a rak lut maw timi te kha rak ka check piak te law tiah mah kha kha zahan zan ah ka van rawn i tiah ti le keimah sin zong khan a lut fawn lo a lut fawn lo ti khan ka bank ah khan ai zuk cang tiah ti le Sui Lian kha hika na bank i ai zu ko ah khan cun hika Vaurawng bank ah hin a rak lut ko ti khan rak ruat chung ko law kan van kawl lai duhsah in caan ah cun mah hi cheukhat ca cun khi khuazei maw zawn te ah khan cun um ṭheu nithum na li nak khi a rauh hmang mi um le mi tampi ca si lo ma kha a caan caan um ṭheu le ka cu kanmah tuah khawhmi si ti lo ca khan bank lei nih an tuah an tawlrel mi si cang i kha kha kannih nih kan tuah khawhmi um ti lo le kan van kawl lai si khawh chung in ti kha ka van chim ta duh. Cun hika hin ngun ngun thlar min in a rak lut i Abik Cinzah Hakha khuathar nih zahnih Harchanbo operation caah an ti. Cun Bawi Lian min in a rak lut i Avanzing Collection Indianapolis zakhat Harchanbo operation caah mah hi keimah sin hong lut i ka van Theng khawh tawk van si rih seh. Lawmhnak kut beng rih hna usih. Kan nih cun van thawh paoh cun kut beng hi cu tlolh lo tein beng ko hna usih law kan lawm tuk. Mah vial kha van theng khawh tawk si le Pu Mawi. Siseh. Ah, Melisi nangmah va in sawm si law zeilo buan to i update tuahmi kha nangmah na rel kho dih lai maw? Oh, se baka keimah le ka van tuah la. Okay. Siseh. Tunai cu ka ngu pah de. Za za la zi pakhat ka le zing panga le cheu ka tho le ka bi ku tuk le puai lek sini ngu pa ko ka ti le update van tuah lai se le ka van in hlip hlau than ko he. Siseh, um, Kawl holh in nga lian cemmi kha zei nga dan ti hnga? Pu Van. Nga vang. Korong mo ui la nga. Ui la nga ti mo. Cucu Pu Van nih a ui la nga timi kha donghnak bik ah ka van update lai le dang pawl ka van update hmasa lai. Um, Phunbawi si First Sembo caah dollar 350 cun Thong Thong DC in si dollar 100 Benjamin Zathang Benjamin Zathang te simu tunai kha dollar 100 mah dih cun Tial Kam Hakha Phai First Sembo caah dollar 100 Ni Thang Rua Khua First Sembo caah dollar 100 Kawl El Hmung dollar 100 First Sembo ca ṭhiamṭhiam ah cun Biak Hmung First Sembo ca dollar 100 cun Hmun Ceu si i Van Ṭek cawngnak ca tiin dollar 100 cun um, David Lian First Sembo Operation ca tiin dollar 50 David Lian kha Lawngtlang khuami si cun Peng Thong Than Kio ti si i dollar 100 First Sembo caah cun Sawmong Zokhua First Sembo caah dollar 100 Darvang First Sembo caah dollar 50 Parchin Par Parcia Thau si i First Sembo caah dollar 100 kut kan van bengh ta hna lai. An dihlak thang taktak in cun Pu Van a ui lah nga kha update ka van tuah la le ka dih bak khan thang taktak in bawlung puai kan zoh cun phian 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 oh khan nan van ti la le zeidah si kan ti si ahcun Zotung fundraising fundraising phu nih CNA CNF caah tiin Vaurawng phu ah dollar 2000 an van pek kan i lawm tuk hringhran. Tunai ka chim nan van beng la. Phian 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 ti ne u ca. Phian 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 nan ti tung lo. Ti la le van kha van lam nak caan sela wi la nga si caah. Wi la nga lam bak ka lam la. Siseh kan i lawm tuk moi kai lawm. Kan i lawm taktak. Petu vialte nan cungah kan i lawm. Atu Farsenbo operation hi a biapi tuk caah zeitik tiang kan au lai kha kan van chim kho rih lo i san zarhpini zan zongah kan pek khawh a si rih lai i ral dirhmun zoh in tlangaunak kha kan hon kalpi dingmi a si cah khan asiahcun atu cu hika kanmah lei ah Dr. Cungpi hi van sawm rih ko usih law a voi hnihnak siseh i biahal ding phunphai khan cun tuzaan hi caan hi kan neih sile kan van tuaktan ṭhan te lai i anmah siaherhmi tu van kan ruah phot hna seh law Dr. Patung pi nangmah caan hon sta rih seh. E si um, tuzaan hi te uh, ka lei hin Delhi lei kan hawi le te uh, Delhi lei rian a ṭuanmi kan unau pawl uh, an kan ṭhutpi an kan telpi ca hin kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh cun uh, Delhi hi Vaurawng in ti a hram thawk lei bik i kan nau le kebawm kutbawm ser a zultu ah hin ka rak tel ve. Ka rak tel ve i Delhi i zeitluk in dah rianṭuan a har, zeitluk in dah zei ka ti lai nun a har ti le mu cun zeitluk in dah lungvai vuan le lung awṭawm a si timi hi a hlei in kanmah Jordan tiva pawng hrawng ummi nih cun kan theih. Jordan, Jordan tiva pawng. Asinain anmah nih an kan tawlrelpi ruang an kan umpi ruangah hin zeihmanh khi lungrethei lo le vansang lo tein hin kan nau le te zong zei ka ti lai an um chung te hin zei ka ti lai hnangam tein um kho timi te hi ka hin a caan ka vun ngeih te lunglawmhnak ka vun bia zong kha nan cungah kan i lawm tuk timi zong ka vun chim chih khi duh. Cun a hlei in CRC hi mi cu kei personal si selaw kum thong hnih le kum na thong hna sat tit kum thong hnih le kum 21 lio i keimah hi zei ka ti lai siangkai ding ka rak si i ka rak vaivuanh tuk lio Calcutta ta bantuk phunphai ka rak um lio i a ram thok bik in Delhi ka rak phak hi ti Delhi ka rak phak i keimah refugee status in ka rak phak ah hin CRC a um timi nih hin hna tampi hi a rak ngam a ruang cu Kadang hmun dang i zei ka ti lai pumpak pakhat lawng i lileng tak in ka um lio khi thlalau tak in ka um lio ah Delhi ka va phak hnu ah CRC nih an rak ka len cun biaknak lei upa pawl nih an ka len u cung dawt te nih an rak ka len dih hnu i hnangamnak ka ngah timi hi keimah lawng kha ka si lo mam tuk feeling a ngahmi ka ti. Delhi i vansang tak na va phan cio mi Laimi cio cun lungrethei na va phan mi Laimi cio kan zapi ca Laimi tikah kan Chin mi zong siseh bantuk refugee pawl te tampi hi an rianṭuannak nih hin zei ka ti lai hna kan ngamter cun thinlung ṭhawnnak a kan pek timi te ka zong hi vun chim chap ka duh. Mah ti zong kha atu me cu keimah personal siseh law khi a caan um lio te hin cungah lunglawmhnak tampi ka ngei timi te kha vun chim ka duh i Delhi lei i an kan tawlrelmi hi rak um hlah selaw timi hi khua ka tuaktan tawn. Delhi lei Dr. Pari te cun atu maka cun medical team pawl nih rak tawlrelmi hi um hna hlah selaw zeiti hin dah kan rak vaivuan hnga timi hi maw atu hoina cu a hlan i kan rak na hram lawng sibawi ti hmanh i ti sibawi ti hmanh i rianṭuanmi sibawi ti hmanh nih na hram sawh lawng kan rak theihmi hi hoi khi phaisa tampi ngeih ruang lawng ah phaisa tampi ngeih le cun khi process tampi a ngeih dih hnu lawng ah tuah khawh a si rua tiah kan rak ruahmi pawl hi anmah a um thawng ah hin khi local in kal kamah local in kal bik te khi kan lo caan khi tampi khi a um tawn i an cung hin lunglawmhnak tampi kan ngei timi cu zong kha vun chim ka duh. Cun hmailei zong ah nan rianṭuannak ah mipi nih tampi in dirkamh hna seh law cun Pathian tu nih thluachuah an pe chin ko hna seh timi te kha a caan kha vun ngeih ka lunglawmhnak vun chim ta ka duh bia si ka lawm. Atu atu zong hi kan nau le minung pali panga hrawng ratpi ding ka ngei mah zong cu kan nawl cu. Hmm. Se atu hi Aizawl ah ṭhahnem nawn kan nei ko. I a rauh hlan ah Delhi an van phan viar lai. A zeima caan ah cun um ṭhuttonak inn le lo kong ah khan a hon buaithlak deuh, an hon i det khot deuh caan ah khan cun a va phan kho dingmi zong kha van phan deuh rih lo caah khan si atu dirhmun cun hon tlamtling ngai ah cang i hika hin Dr. Hram Bik Lian ka van sawm ta rih lai i amah nih a siaherhmi te atu i second a voi hnihnak hi cu nanmah le a donghnak caan thluahmah kha si cang cio caah khan maw siaherhmi tete ka van chim cio la te. Siseh ka lawm tuk umoi caan na vun ka pek ṭhan i a donghnak si caah khan a dangdang tete kha cawh hrup in ka vun chim lai i phaisa a dih ning kong te kha i online ramkip kakip hmunkip i phaisa a rak thawhtu vialte hna nih khan a idea khi phaisa a dih ning a idea khi nan vun theih pah kha hau ko rua ti ka ruah caah kha kha a tawinak tein pakhatnak ah khun langhter ta lai. Uh, minung pakhat ah hin tu tuan deuh a ka chim cang kha Delhi a rak phanmi kha cu a serious mi Aizawl ah tuah khawh ti lomi kha an si caah khan pakhat zohkhenhnak ah khan phaisa ka tam tuk kha dih. I tahchunhnak in ka vun chim ahcun nai cem ah khan Thantlang CDF i uh, CDF Thantlang i kan commando pakhat a rak ra i anih kha a lu chungah uh, kuan a lut hi. Khakha operation tuah. Kha operation tuahnak ah khan a operation tuahnak bak i a dihmi kha ting hnih le ting uh, ting hnih le thong sawm sarih ting hnih le thong sawm sarih hrawng si a operation tuahnak bak lawng i dihmi kha mah ah khan a um chung i uh, tlunkalnak eidin man a rak rat man vanlawng ticket a kir lei man vanlawng ticket kha ticket hi khi an vun i manh sin kan cawk tikah khan thong hlei nga thong hlei hnih thong hlei nga a caan cun thong hlei sarih hna kan pek caan um cu mu thong 20 cung hrawnghrang a si bal ah khan cun um rih hngak rih u zaangfah tein tiah kan nawl hna i khat ti khan kan pek i a dihlak i a dihmi hi tingli leng si pakhat ah aw minung pakhat ah aw makha tingli leng a dih i tingli nai tuak ko law makha pakhat i a dihmi tingli kha dollar in kan vun kan vun tuak ahcun dollar thong nga leng si dollar thong nga leng si le khakha minung pakhat damlak zohkhenhnak ah khan dollar thong nga dawh dih cu khakha si le khakha operation lei ka vun chim cun atu i kut ke tu pawl kan tuahmi hna kha khi tu pakhat tuah ah khin atu i kan i kan tuah piakmi hna khi tliknak zong ah ṭha pahmi umkalnak zong ah ṭha pahmi kha si caah quality khi a sang cem chang si K1 K2 K3 K4 tin an ṭhen i atu kan tuah piakmi hna khi K3 an si a sang cem khi K4 si i K3 kha an si caah K3 tuahnak ah khan pakhat ah a tlangpi in ting khat le thong sawm nga hrawng dih asinain makha a khuk cung a si ahcun hai ti bantuk khan a man kha ai thleng ṭhan i pakhat ah khan tlawm cem ah khan um, ke tuahnak ah ting khat le thong sawm nga in kan hei chia ko law kha ah khan uh, a thla in an um i a thla ni fatin te taxi voi khat va kal ah khin kan kan i tuahnak hi a hlah tikah nazi pali hrawng hi rauh peng hau. Nazi pali hrawng taxi kha an rauh ahcun kha nazi pali ka timi kha an kal he an tlun he training an va lak chung he ka ti mu. Kha ah khan a tlawm cem ah thong hnih tal lo khan duh ti lo. Kha ti khan sile nikhat ah voikhat kal ah thong hnih kha ti bantuk in khan an flight man he an eidin he hika i an um chung transportation he a dih mi kha minung pakhat caah khan a sang tuk a sang tuk i kha ruangah khan hika i kut ngei lomi hna ke ngei lomi hna pawl ca i phaisa nan hin kuat mi khi an man ngeih ning sullam an ngeih ning te kha ka hun langhter cun tam ngaingai a herh ning zong kha kha nih khan tampi a vun fianter lai tiah ka ruah i i cucaah cun khi ka chim cang bantukin thazaang dawh awk kan ṭha bak hrimhrim rih lo. I cun nan phaisa pek tikah khan atu i ramdang lei hna an rak ra Khrihfabu nih phaisa an rawtmi hna kha an rak i ken i cheu cu an ra i kha rak kan lenpi un ti i kan len hna i kan mizaw kha tahchunhnak ah minung pakhat ah thong sarih cio thong riat cio thong hra cio te bantukin a phawmi zong kha an um hna. I kan lawm tuk i ṭha hringhran kan mizaw caah pocket money kha nan pek hna kha si i asinain makha bantuk nan pekmi hna kha anmah i pocket money eidin ṭukṭak ah khan a kal i kanmah nih khan kha bantuk nan pekmi dihlak kha cazin kan tlaih piak kho hna lo. A ruang cu i zeizat set nan pek kha a cheu lebang cu langhter a duh lomi kha nan um. Khatin khan a cheu tlaih a cheu tlaih lo kan theihmi vial lawng tlaih kan theih lomi tlaih lo ti bantuk te hna kha a buai tuk tikah khan kha bantuk pumpak sin i Mizaw pumpak sin i nan pekmi hna kha anmah kut bak in nan pekmi hna kha cu i Vaurawng Delhi Vaurawng team nih khan cazin kha lungwah kan in chiah piak bak hna lo i nanmah pumpak i thil ti khawhnak va pekmi nanmah le anmah pumpak karlak i i lawmhnak kha kha khan a dong i a ṭhahnem tuk ve asinain a ṭhacem cu hika i committee sin nan pek ahcun ṭha tein record kha kan in chiah piak hna i a hmannak a kalnak te zong kha ṭha tein kan langhter chih khawh i cun a herhnak cem ah khan kalter kha si i ṭhathnemnak santlaihnak zong kha tampi nei an ṭha ve ko na tein ka ah khan nanmah nih zeitindah a kal ning si ti kha nan rak theihthiam lai ti kha i vun belh chih kha ka duh. Uchung nih a vun chim pah chih cang ko nak khan i a donghnak ah khi bitlang kawmnak ah ka ti lai cu kei donghnak ka chim si ko lai caah pakhat te vun langhter chih ka duhmi cu tutan i kan ral tuknak hi kan hnok cui siling si ka kip in rak kah cio ti tiang kha kan um i cuka cun cu an thi ti hrawng hrang tiang kha kan um i kan hnok cui i keimah zong a caan caan cun zeitin thla teinak hi a vun rat te la, zeitin thla kawl ralkap hi kan tei ning khi a vun si te la ti khi ka ruat i a phi khi kai chuah khawh lo caan ka tampi. Asinain naite i Mizzima nih zalo Matthew Andrew interview an tuah lio i a chimmi pakhat ka lungtling tuk i mah kha thazaang nan lak cio nak si theo lai tiah ka ruah i kha ti kha kha ti khan a tlangkawm ka duh. A timi cu Kawlram chung i dothlennak i teinak a vun rat te ning cang hi khi vanlawng kahnak hna ngeih i khi khi khuapi hna an khuapi pipi hna an central pipi hna vun ting thluahmah i khati khan grand battle vun i do i ngan taktak in takhan teinak phut tiah hmuh kha a si lai lo e ti. I i anmah mirang nih khan cun cascading club a ti i cascading failure ti anmah ralkap Kawlram pumpi chung state tlangcung kip hmunhma kip myone kip i supply an i tuahnak lai kha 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 duhsah duhsah tein ralkap nih vennak thazaang an nei thluahmah ti la lo i a cat thluahmah lai cat thluahmah lai i ai veng kho ti lomi sentra hi ai peh kho ti lomi ralkap phu paohpaoh kha ralhrang phu paohpaoh kha mah kha an rawk thluahmah la an rawk thluahmah lai i tlakrawh a rawk cangmi a ṭet cangmi pakhat hnu pakhat in duhsah tein an cim thluahmah bantukin khan an cim an cim lai i takhan teinak cu ra ti la tiah a ti. Kha khan vanlawng kahnak zong kha teinak ding cah nan herh lo. Atu i khi missile bantukin dung tiah Ukraine te hna bantukin kah i vanlawng a dawi dawi i kha bantuk a puakmi hna pawl khi ngaih i tim lah u. Zeitik hmanh ah nan ngei kho la lo kha bantuk cu state khi cozah a si lomi nih ngaih khawh a si lo tiah amah nih khan ti i kha bantuk lo in khan fawi tuk in nan ca in teinak innka ai ong ko. Tei kho tuk a si ko. Kanmah le kan zawn cio i tu i thlantlang hna i khuika hmanh i bawm bawm bawmtu pe kho ti loin supply tuah kho ti loin lam phih piakmi hna bantuk i duhsa tein khan kan chah thluahmah hna kan chah thluahmah hna lai i teinak cu kan hmuh hrim hrim lai i zei bantuk ralkap ṭhawng zei bantuk cozah ṭhawng hmanh nih atu lio i Kawlram dothlennak a tuahmi ka kipi rak doh cio timi hi cu saupi an tuar kho hrimhrim lo e ti kha amah nih chimmi si. An tuar kho lo hrimhrim i Kawlram ralkap cu a ṭhawngmi zong kha an si rih hoi lo. Cucaah cun a biapimi cu dothlennak tuahtu mipi lei lei kap lungdong lo tein i ngol lo tein thazaang sau deuh vun chuah taisawm fek deuh i vun i reng i kal tu kha si ko e teinak cu a chuak hrimhrim tiah khan a ti i khakha keimah zong za ah za ka zumhmi si caah kan thazaang kha dawr bak hna hlah usih. Thazaang dawr lo te kan kal ahcun hi dothlennak hi Bawipa thawng in kan caah teinak lam innka vialte on dih a si ko cang timi te kha a donghnak te ah hun chim ka duhmi si. Ka lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Kan i lawm tuk. Kan va chim ngaih a nuam. A ṭha tuk. Kha ka bantuk idea thazaang kha a herh taktak mi si. Kan biapi a biapi taktak. Asinain kan van lan thluahmah ko lai i donghnak lei kan van panh ti tikah hika hin Pu Van Cung Nung kha ka van in sawm ṭhan ta rih lai. Na sermi a dang a tuan deuh kha phaisa report lawng kha na pek caah khan a dang na sermi te hna chim awk na van neihmi te van chim ve ta rih law. Sisi caan nan ka vun pek ṭhan le ka ka lawm tuk. Sisi amah belte cu ka caan hmanmi a sau pah cang le mipi lei zong tulio cu caan a tawinak in tik caan cang le na boring sual la le a tawi deuhnak tein ka ka hermi te ka vun chim ko la si. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Si e, atu lio nan thei di bantukin hi bantukin harsatnak chungah kan um lio le kan ram nih he tiah luatnak freedom kan kawl lio ah luatnak zalonnak experience bak i kan tonmi kum 70 leng kan tonmi harnak hrennak chung luatnak atu a donghnak kan ti ko cang bantukin amhai zong ka sia te le amhai thim lemang cang bantukin atu hi kan donghnak kan dohnak zong si le teinak kan hmuhnak ding kan donghnak zong si le maka chung dothlennak ah hin he tiah thazaang a rak chuah cangmi kan u kan nau a hlei in ramthumnak hi nan si ko. Ramthumnak lei hi Bawipa nih mah zong hi ramthumnak ah an rak kaltermi hna hi tuan tein an rak kaltermi hna Laimi vialte cathiam lo mi hrut mi nga hna ramthumnak le ka bantuk a ṭhangchomi khuapi hmun le pi te hna tangka tampipi hmu kho dingin an rak chiahmi hna kha Bawipa plan a rak hrim ko ti kha a fiangmi si. Atu thil kan ton tikah hin maka rak um hlah selaw atu ah hin kannih Khrihfa aa ti ve mi Laimi hme te thazaang nei lo taktak mi mah ai kan luatnak ding hi zeihmanh um lo, kan i khamh khawhnak ding hi um lo. Atu ah hin nanmah kha Bawipa nih in rak thlah cian hlah selaw atu ah hin kan mitthlam man khi cuan ngam tar ngam ding si lo. Atu ah khin khi kan tlau dih cang la awlnak kan chim ahcun le mah hi Bawipa nih zei paoh hi kan caah timhtuahnak thil hi an kan rak neih piak ti hi kei cu ka zumh le atu zong hi Bawipa thawng in teinak ka kan hmuh hrimhrim la ti zong kha vai ka zumh ti lawng ka ruah ti lawng si lo, a zumh bak khin ka zumh mi si, a zumh bang ka zumh. Bawipa plan chungah a um mi si ti hi ka ruah mi si le a zumh bak i ka zumh mi kha si le baka chungah ka chim duh mi tawi kan ka von chim duh mi cu kan tha a hlei in ram thumnak lei a ummi kan u kan nau hna, nan thazaang dor hrimhrim hlah u. Nan thazaang rak kan chuahpiak ko, chuahpiak ko. Minung kan dam chung paoh ahcun tangka zong cu minung in a chuakmi si. A herhmi suingun chawva kan timi thazaang kan timi cu minung in a chuakmi si ko. Atu chan ah nan theih bantukin khuazei ram khuazei ram hmanh nih sui le ngun vawlei tang chuakmi an i bochan ti lo. An i bochan cemmi cu minung ka si ko, human resource ka si ko. Le Laimi atu ah human resource ṭha tak kan nei. Ka chim duhmi cu cathiam mifim zong ram thumnak ah le atu ram hnihnak ummi pawl zong ah tampi kan i nei hna le hruaitu siate ṭha ṭha biaknak lei he, economic lei he, a phunphun in nainganyi lei he kan i nei hna le mah hna nih khan thazaang rak kan chuahpiak law kan mipi zong nih ti kan ba lo tein thazaang rak kan chuahpi u law hi kan dothlennak luatnak Laimi nih taksa thlarau in luatnak kan hmuh khawhnak ding ah hin nan tha rak dorh hrim hrim hlah u ti zong kha ka hin zaangfah kan vun nawl duhmi hna si. Kan nih hna cu ka hin kan kan i tel ve ko rianṭuannak ah asinain atu kan ti bantuk kan kan sining te kan i theih chaw le van a pe khomi kan si lo ram hnihnak ummi si chomchommi kan si le mah ah hin nan theih ve bantuk in atu kanmah zong chun he zan he rian kan ṭuan ve zeitla ka tuah khawh ding um ve la timi te kha kan ti kho tawk tin mah ruang ah atu zong hin he rian kan ṭuan ve cio mi si chawvan kan ti kho lo kan nih ka han Delhi va rong medic team ti bantuk ka Delhi ram hnihnak rong hrang ummi cu kan nih cu kan thazaang te kha kan i pek khawhmi si ruangah mikur hna le chun ah thabat te kha le vei te kha kan ti khawhmi si le mah te kha kan nih zong hi kan ti ve tete khan kan mah le ti khawhnak cio te khan i bawm hna usih law Bawipa nih luatnak a za ti an kan pek tiang kha kan ti ko hna ti kha ka duh. Zei ruangah kan ti cun mi Khrihfa kan rian si Bible ca chungah kan zoh ahcun proof Bible ca nih fiang tein kan an kan chimmi si ko. Bible ca kha biakam hlun zong biakam thar zong biathlam tiang kan zoh tikah sahrang le Pathian i dohnak peng si. Vawlei cungah hin sahrang hi a rak um hrim Satan hi a umnak si le mah hin sahrang tampi an um minung ah hman hna le tampi an um. Mah hna kha kan doh tik hna raltuk e cu e kha ṭha lo e ti kha si lo. Sahrang cu doh a hau mi si. Pathian nih doh ding ah an kan fial mi si. A ding lomi a ding lomi le a hmaan lomi Satan rianṭuannak kha kan nih Khrihfa cu doh ding le ka chung i mah hna pawl nih ṭemṭawnmi chung khan luat ding in kan mah lawng luat si lo mi dang zong luat ding mi dang zong luatter kho ding in rian fialmi ṭhawnnak pekmi Pathian nih a zeizong vialte van le vawlei sertu zeizong vialte neitu Pathian nih ṭhawnnak pekmi kan si le kan nih kan thazaang le kan ṭhawnnak tak cu hriam le nam a tun ti bantuk a hriam le nam le ti lawng kha si lo Pathian zeizong vialte neitu Pathian kha si. Zeizong vialte le neitu Pathian nih an kan dirpi ahcun a zeizong vialte kha kan neih ko. Mah ralkap te hna teinak kha cu vei phan ding kha a um lo. Pathian ka zum a timi mah ralkap a ṭhin tuk ding zong kha a um lo. Vei boruak pi zong kha ṭih tuk ding a um lo. Bawipa nih mah boruak hi zeiti paoh in a thlen khawh le experience in tampi tuanbia tamai ah vawleicung tamai ah kan hmuhmi kha tampi a um ko. An ṭhawn ruangah independence an hmu lo. An ṭhawn an ṭhawn ruang ral an tei ruangah luatnak an hmu ti thengtheng kha si lo. An thinlung, an zumhnak, an ruahnak, Pathian an i bochannak nih kan luatnak le a zalonnak kha miphun tampi kha a pekmi hna kha si ko. Mah ruang cun kan i Laimi zong tawi tein ka vun chim duhmi cu hi kan rianṭuannak le cun a hlei in hi bantuk tete atu zongah kan ralkap a hliam aa khuaimi te hna bawmtu nei lo atu ah vansang an an pum an sungh pin ah zeitin tha ka tluk ka bulla ti zong aa tuaktan kho ti lomi vansang olok chung i a ummi tete hna hi bantuk in zohkhawtnak caan ṭha kan neihmi hna hi chance ṭha i lawm ding si i lawm ding tu si kan nun nun man kan nei caan kan nun mi nikhat te suimilam te hi a ca aman um ti tu khan ruat cio hna usih law ti kha forh vun forh phiar ṭhan hna kan duhmi hna si. Ka tha ba le cun cun vuivai lo in a ka van tha mah caan kan nun man te hi nazi pakhat te nazi pahnih te nikhat te kan nun man hi caan tha pei Bawipa nih a ka pekmi si mah hna bawm kho ding le mah ti rianṭuan kho ding ah timi tu kha thinlung nei hna usih law minung kan nun hi caan tawi te si caan tawi te si caan tawi te si mah chung te ah hin man nei tein kan ram le kan miphun ca kan nunnak le kan caan hi le kan chaw kan va hi mang chin cio i zuam ko hna usih ti kha tawi tein ka hin ka hin tu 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 zingka thumi bau rong thazaang a petu kan mipi dihlak miphun ca rianṭuantu kan mipi dihlak nan sinah biacah kan duhmi hna si. Tampi ka lawm. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Thazaang tam tuk na van kan chap. Kan i lawm. Asia cun atu cu siamah a cing ka van sawm lai i secretary report lawng kha thawng a van kan thanh mi kha si a mi te chim duh ve mi kan dothlennak kong he kan chimnak caan siseh. Pu Bawi, caan na ka pek i ka lawm tuk ko natein ka hawile nih an chimmi dang tu kha ka rit lai caan sau pah cang cai caan sau pah cang e kai ka siaherhmi cu a dang nih an chimmi ah khan ka rit ve ko lai timi te kha ka van in chim duh. Cucun an dihlak chimmi ma na rinh lai maw? Sia Bik chimmi maw? Salai Cung Dawt chimmi maw? Sia Van chimmi kha na rinh lai? Delhi Vaurawng Medical Team paoh nih an chimmi kha ka van i rinh ko lai. Na kan tei dih. Kan dihlak na kan tei dih. Kan i lawm. Siama Achin kan i lawm taktak. Report ṭha tuk na kan pek i. Kan i lawm. Atu cu Delhi zinglei nan rawl zong ṭam cang lai i breakfast ei caan le din caan zong kha van si lai. Tu zan hi arfi kan rel lai maw? Elisui. Kan rel tarik maw? Kan rel duh la lo thaizing tu kan rel la. Nizan kan rel le. Cuti si si ahcun tuzan ah Pu Bawi Lian ka van sawm ta lai i tuzan ah tu bantuk Delhi lei report zong cu van ngai i kan dothlennak kong he comment a sia herhmi a duhmi um si le caan tawi van pe ve ta usih law. Siseh, Pu Mawi ka lawm tuk. Tuzan caan ah Vaurawng team le hin Delhi lei Vaurawng medical team he Fraction bo operation caah lak au khawhnak ah aa tel ve. Ka lawm tuk ti kha vun chim ta ṭhan ka duh. Cun a kan zohtu mipi siseh, kut rak samhtu nan zapi te cungah kan i lawm. Tuzan nan tuahmi hi a program hi ka zoh tikah hin pakhat le pakhat kan i zumh khawh deuhnak le thazaang kan chuah khawh deuhnak caah mipi sinah thazaang petu si ko lai tiah ruahchannak ka ngei. Report nan tuahmi le nan cawlcanghnak nan chimmi vialte a ṭha tuk hringhran. Kan miphun hi khat le khat kan i bawm ko hna, Pathian nih lam a kan hruai ko ti hi a lang ko tiah ka zumh i lungdonghnak tete le thil dangdang dawnkhan tete tu hi cu um pah ve ṭheo ko sihmanhsehlaw a tlangpi cun Pathian nih tu tiang lam a kan hruai ko, kan kal cuahmah ko, kan umnak hmun cio in thazaang rak chuah ko hna si ti kha vun chim ka duh i nan biachimmi a ṭha tuk comment tampi vun pek ka duh nain tuzan ah cun tlai deuh cang caah ka dang ka dang biachimnak kan ngeih si le tuzan nan biachimmi chung tete in thazaang rak lakmi kha chim khawh ṭhan kuat lak ka rak i zuam ve te lai a ti kha vun chim ka duh. Cu vial cu tuzan cu si rih ko seh law ka hin Pu Mawi nih chim bantukin zarhpi zan zong kan ṭhu rih lai ca khan Paksan bo operation ca tuzan tiang aa tel kho rih lomi zong nih thazaang chuah kho vun kan zuam piak ko law ti te kha donghnak vun chim ka duh. Ka lawm tuk mah vial seh Pu Mawi. Kan i lawm. Pu Van comment pek na duhmi um maw? A um tuk nain caan a um lo caah update ka van tuah hmasa ta lai. Pu Lai Uk Nawl Cin khua Melbourne khuasa Farsel kha Pu Hram Cung Uk Cung Ṭoh an ti Adelaide ah khua sami si Hakha si Parsen Bo ca dollar 100 cucu update ka tuah khawhmi si selaw. Ah Van thok ka duhmi cu nanmah ciammam tiin thok ka duh. Nanmah ciammam nan si. Vaurawng Delhi upat tak nan si. Nan thil tuahmi a puitling kho tuk. Cun uh, hmailei ah ruahdamh ciami cuticun va si te selaw timi tiang saduhthah vision zong nganpi nan neih chihmi hrimhrim hi rianṭuannak ah vision nei lo i rianṭuan hi tlamtlin a har ti hi ka theih bal ca mu cucu uh, nan vision nganpi nan i chiahmi kong zong a dikthliar nan kan chim lo nain nan neihmi nan i chiahmi kan theih tikah kan hna a ngam kan i nuam kan i lawm tuk Pu Mawi mah vial siseh aw. Mhm. Siseh. Ding cu ka nei nain si ko rih seh aw kha. Oh, Delhi zong ah khan na va tlawng na va tlawng ko le ti. Kha kha si ko seh law na ti le tha ko. Oh, oh chikkhat te chikkhat te. Pakhat te mu Pu Mawi. Pakhat te. Tuzan ah nan van chimmi kan hal te hna lai ka ti in nan chimmi chungah ai telmi cu hi bantukin a va tlawngmi hna nih laksawng ṭhenhnak kong te hmaan va thlakpinak kong, video va zaihnak kong te pawl kha makhakha zulphung te nan i chiah ve maw? Hmanthlak kong te hna zong kha Aizawl khi cu an hei chiah le cun nan van chimmi chung laksawng peknak kong ah khan nan van chimmi kha a ṭha tuk si. A zohkhenhtu bu te um ko rawh hnu ah khan cun kha sin i kalter kha a tluktu a um lo ti kha ka van bet chuh chih dih mu kai lawm e. Ka van le cawk te makha um ti. Makha kong ah khan zulhphung te kha kan nei ve ko. I kha ahohmanh nih kha hmanthlak pi hna hlah u ti awk kha cu an ṭha lo na tiin number one ah live lebang cu thlah bak hlah u kan ti hna. Live thlah cu a phih in kan phih thop. Cun hman nan thlak mi zong kha nanmah Khrihfabu ca nanmah pumpak ca deuh ah khan i chia u law i post rak kan post piak hlah hrial deuh kha rak kan zu um piak u ti khan kan ti hna. Cun khakha he pehtlai in vun chim ka duhmi cu micheu cu an rai kanmah committee zong thawng theihter loin an theihmi Delhi i mi pakhat khat paoh kha an i sawm i an va kal. An va kal i dut tiah an va lut tiah ho an si zong kan thei hna lo. Khakha khi zeithla an lawh ha ti dawtnak lawng te kha va si ko na tein dawtnak kha i kha phundang an vung lang tikah khan cun kha an facang te hna an kau piak hna an me um te hna an kau piak hna an fridge te hna an kau piak hna tikah khan ya si se zi man si ha ti kan lau cang ralkap an si tikah khan te an thinphang thinphang thlalau khan an um i dawtnak ruangah khan a si ko na tein a ṭha mi cu committee te kan um ko caah khan committee te kha kha an kan kalpi kho la maw hai te bantuk asilole kanmah nih kan zulh khawh hna lo zongah mi hei thlah piak kan theihmi kan mizaw zong nih an theihmi te bantuk hai thlah piak ti i ningcang deuh tein va len va kai kha ai dawh ngai. Ruang cu ani kha illegal deuh thinphan awk dai lo dawh an si cu kha an si peng tikah khan thinphannak ngeimi kha kha bantuk i hrumhrem tiah va luh hnawh ah khan cun an thin ka phang ngai. Thinphannak te kha kan tong i kha bantuk tete zong kha nan luh chuah caan ti ah khan rak kan ralrin piak u ti kha vun chim chih zong ka duhmi si. Kan i lawm tuk. Siseh kan i lawm. A donghnak caan kan kalpi cang ko lai. I zarhpini zan ah kan i tong ṭhan hna lai i tuzan donghnak cu Pu Alec Thawng nih a tuah lai. I ani comment zong kha caan ka van pe ti lo i zeicah ti cun donghnak kha amah nih van tuah sila. Anih hi Delhi Vaurawng team medical team he hmun khat ah an ṭhu dir bal lo tluk si. Cu amah zong a va phan rih lo le a tlawn a tlawn tikah rak in leng ve te hna lai cu hlan chungah tuzan hi amah nih donghnak tu van tuah seh law a herhmi comment zong kha van tuah pah chih seh law ti khati khan kan caan kan donghter ko lai. Pu Moi ka lawm. Update pahnih te ka nei le update ka van tuah hmasa la le kha hin Van Dawt nih tu chun ah van ka kuat mi si dollar 100. Cun Van Dawt Hu ti hnam khua a si dollar 100. Kha kha tuzan ah kan operation ca khan an van kuat mi si update ka van tuah hmasa le si Siama Maili nih update van nei ve van tuah hmasa ta sula cun donghnak kha kan van pe te la mu. Siseh Pu Alex kai lawm. A donghnak update pakhat te ka nei le ka van tuah ta la. Johnny Duh Vung Ceu first December operation caah dollar 50 mah kha donghnak update ka neih mi si. Kan ka van beng ta si. Lunglawmhnak tampi kan nei. Pu Alex nang Kan i lawm tuk. Hello, kan i lawm tuk, na lawm tuk. Siseh, tuzan tlamtling ten caan kan hmang kho i lunglawmhnak tampi kan nei. Pakhatnak ah ka hin Dr. Cungpi ka van hmuh ṭhan le mirh nawn tein na van kan zoh zungzal le nang cu mi tha na damh doctor si ding hrimhrim na si. Kan i lawm tuk. Nan tha ba nan re thei. Nan lungdongh caan zong kha tampi um ti kha tuzan zong na van langhter pah le kan nih cu kan lungdong lo hi ti phun in hlah maw ka van chim ve la ka ti. Nan lungdong bak hlah u. Amir mi paoh doctor tuan ding na tian kei hi doctor tha pi hei si ding ka si cu. Ka mirh peng si. Par paraku bak na sala. Nang na mir le cung mir ta ai lo lo te. Okay. Kan i lawm. Si caan tawi lak kha ka van i zuam la le. Cun ka hin kan Delhi Vaurawng team pawl nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Kan hnulei i kan i tonmi le tuzan kan i tonmi kha vai ah tam tuk kan ai thlau. Cucaah cun kan i lawm tuk. Ka kan chairman zong Dr. Hram Bik Lian zong na cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Ai pehtlai lo pi si ko natein theology talk nan tuahmi pawl kha ka ngaih viar a ṭha tuk kan i lawm tuk ti zong kha ka hin hmunhma si lo natein van tenh ka duh. Cucun hika kan secretary secretary a nu nan hmanmi hi nan thiam tuk hoi a fit tuk fawn le ka hin a cin na cungah lunglawmnak tampi kan nei fawn. Nan Delhi lei hi cu nan rak fit hrim ko keimah zong Delhi ka rak um bal a luan ciami kum tampi lio ah khan Jordan tiva kha min saktu ah khan a donghnak hrawkhrang i tial ding ahcun tial khawh ding phun ka si ve. Cucaah cun theih ngaingai mi si kan nih lio zongah kan rak har ngaingai an tam an tam ko an hlotmi hna rak char pawl kha ka rak si ve i cucaah cun Delhi boruak hi ka theih ngaingai. Le atu tu cu tampi zong ai thleidang mi zong um ve cang lai nain zei si poah Delhi ah um bal ve mi ka si, khuasa bal ve mi ka si, harsatnak tampi a rak tong ve mi ka si caah khan Delhi lei ummi kan team pawl kha kan i lawm taktak. Nan dihlak te cungah hika hin kan u Salai Cung Dawt siseh, kan in upat hna. Kan treasurer Pu Van Cung Nung zong nan felnak, nan teamwork nan neih ning le cucun rianṭuannak ah nan i biatak ning, miphun dawtnak lungthin he atu lio kan dothlennak ral kan do cuahmah timi lungput in rian nan ṭuannak kha mithmuh kut tong in kan theih i kan hmuh i a lang zong in nan thawngpang kan theih lengmang i kan i lawm tuk ti kha ka van chim khawhmi si ko selaw caan rem a um ṭhan lai i Pathian nih a kan serpiak ahcun next update tik zongah kan i tong ṭhan hna lai. Karlak zongah herhmi paoh kanmah Vaurawng hika ramleng Vaurawng team chung in cun Pu Mawi le Cungte kha hi medical lei ah hin rian kan pekmi hna si caah anmah he tu khan naih deuh in nan i contact lai, anmah he tu khan nan i chawnbia deuh lai i a dang hi kanmah le kan rian deuh cio ah khan kan ṭuanmi si. I tlamtling tein nihin ni tiang Pathian nih a kan zaangfah i dothlennak ruangah, ral ruangah kan duh thim si loin kan i sian lo cukmak bu le kan duh lo tuk bu in hliam kan tuar i kan kut a bul i kan ke a bul i kan i khawn i tu bantukin kan takpum cungah kuan te hna chuah hau in kan ummi hi nihin ni miphun dothlennak ah kan duh na loin kan tonmi a si ko. Hika Dr. Cungpi te pawl nuam tein lahkhah tampi in ram ṭha doctor ṭuan hna selaw zeitluk in dah an lahkhah tam lai, an chungkhar an khuasak tuntuknak zei bantuk in dah a si lai ti kha ruah khawh a si. Sihmanhsehlaw nihin ni ah kan doctor hna i ramtang bak i ihnak zong nei lo, ṭhutdirnak rem zong nei lo, ning lo le cang lo bakin si kho na lo bakin mizaw umnak paoh i tlik i lungrethei em em i rianṭuan hna hi khuaruahhar taktak khi si. Kan miphun nih tulio kan tonmi hi cu a ruah i ruah ah hin cun ruat lo pi um khawh siselaw kan thluak hi ka dang ah van chuah i dinhter ziar a hau ding phun khin kan um dih ko. Cucaah cun zei si poah ah Pathian nih nihin ni tiang a kan umpi bantukin teinak taktak zong kan biakmi kan Pathian nih a kan pek ko lai. Lungdong lo tein hmun khat ah ṭuan zungzal ko hna usih. Caan rem kan hmuh chung vialte hi Pathian bochan buin hmai ah nawr ti ko hna usih ti kha ka van chim khawhmi si. Tuzaan i kan mipi live a kan zohmi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. First and Bow operation caah kut samh ciami nan dihlak cung kan i lawm. Kan thaba kan re thei ve. Thawh buar a tam. Hmun kip ka kip ah kan thawh kan i tel i kan mawh lo caan tampi a um. Sihmanhsehlaw kan i hnek tualmal a hauh ko caah khan i hne tualmal ko hna usih. Tutiang i kut samhmi ai hnemi nan dihlak cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. A dongh tiang kan kalṭi lo ahcun kan tuah ciami vialte pakpalawng ah ai can sual lai caah khan kan dihlak tein hohmanh hnu i tolh tak lo tein a dongh tiang hmai ah nawr ko hna usih ti kha tuzaan ah forhfialnak in ka bia donghter ka duh i cu vial cu tuzaan kan i hawikomhnak a si lai. Thaizaan ah kipzaan ah Pathian nih caan rem a kan pek ahcun kan i tong ṭhan hna lai. Hika ṭhumi kan dihlak cawl lei kut kan thlir hna lai, bye bye kan i tuah hna lai i kan live kha kan thah ko hna lai. Mang ṭha hna u law. Bye bye o. Keimah kut a lian cem rua ka ti la sai cung.